Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Sod to the UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Enero 28 tuig 2026 sa aton sining mga kabombo, no? Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo sa gihapon. Inimula ganimo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover sa aton sining mga kabombo. Yari ang mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Anti-smoking task force sa syudad sang Iloilo nakadakop sang 265 kapin 270 niyo lapit-lapit 300 so ang mga nagkaladakpan ng individual sa pagpatuman sang anti-smoking ordinance. Samtang sa duang pang mga balita, Mandurriao Police Station Number 10, nagapati nga organisadong grupo ang nadakpan nga kawatan sa tiyon sang Dinagyang. No kay ining masami sini karon niya banwa nga ang mga individual ang nagapang lugayawan, no? Magluwas nga pang lugayawan ga pakuno-kuno ini sila nga mga local tourist, pero ang ila sining mga target amo iya ang pagpamiktima kag pagpangtaban sang inyo sini nga mga pagkabutang, mga malahalon sini ninyo nga mga pagkabutang katulad ni lamang sang cellphone. Tisang chimpo sang Dinagyang may nadakpan diri banwa kag ini silang ginapatihan nga organisado nga grupo kay naghalin pa ini sa iban nga lugar. Dakong posibilidad nga ti ginabantayan sini nila ang mga festival kag pagdagsa sang tawo kag didto magpadulong agon iya nga makapangita sang ila sining target. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad, checkeron man naton later on diri man sa palatuntunan na bombuanay sa udto ining paday nga pagsaka sang numero karon sa mga pasahero nga ginapayag ginbawian sang kabuhi. Now, gingbawian sang kabuhi matapos sa sining trahedya nga nagluntad mga biyan ining kung sa diin ining MV Tricia Kirsten 3 no sang Allison Shipping Lines ang naglugdang sa aton sini karon niya nga mga kabombo. We'll be checking sa aton sini mga sister stations no kag aton sini mga kopter mga bombo reporters nga gin-deploy karon sa area agod nga magtipon sa mga nagapangunaman sini nga mga impormasyon kag hibalon aton later on diri man sa aton sini nga pagpangalagad pila pa iya ka mga Ilonggo ang nalakip sa naka-survive sa nasambitan sining trahedya. Sa karon patigayon sang search and rescue operation ang otoridad, partikularmente sa bahin karon sang Philippine Coast Guard na sa sining paglugdang sang barko. Ginpahayag diri inisyal sang PCG nga hindi overloaded ang naglugdang sining barko nga among nagbiya sa Port of Zamboanga City mga alas 9:20 sang gabi Domingo nga adlaw kag mayara sang 2.75 nautical miles o kuno 5 kilometers sa northeast sang Balok-Balok Island dito iya sa may Basilan. Karga sini ang 332 ka mga pasahero kag 27 ka mga crew members pasulod ini sa sulod ini banwa sa ginapayag nga authorized sa maximum capacity. Naggagwa naman na banwa sa pahayag sa pila ka mga survivors nga hindi man mabalod
no? Way man sang pagmadlos ang mabaskog sini nga hangin, kalmado ang kadagatan, no? Antes man natabo o nagluntad ining trahedya. May kang tanan sinigin buksan man sa Coast Guard Station Western Sulu ang isa ka information desk agod nga magpulig sa mga pamilya sang biktima subong man ang mga concerned parties tuhoy sa pasahero sang barko. Sa aton sini nga mga kauturan kay ti usually nagaluntad ang trahedya kung may mga engine trouble, no? Magluwas sa engine trouble ti ang ginatawag siniyang tsimpo, no? Nga for example, mabaskog ang hangin, mabalod, may mga daklod, no? Kag kung ano pagin sinadira nga mga konsiderasyon sa paggaluntad iya sang isa iya ka trahedya, paglugdang sang isa abi ka marine vessel. But suno gani sa pila ka mga impormasyon man ngaton sining nakuha, makanay man ang kadagatan, no? Kag ang isa lang sa pinakadako gid sini nga problema dire kay nagluntad ang trahedya tungang gabi. Kagahon na yan nakabot ang Philippine Coast Guard nga amo ang nag-rescue sa aton sini karon nga mga kabumbo. Isa ini sa makabing naton ni Banwa nga nagpadugang pagid sang kabudlay sang sitwasyon bangod man nga ti madulom ang palibot. Check naton karon sa dili madugay ang aton sini mga kopter mga bombo reporters, no, nga naka-deploy dito iya sa may area sa nasambit karon nga lugar kung sa diin ang mga survivors ang amat-amat ng mga ginpang ginpapahuayan, no, sa aton sini mga kabombo. Isa na dire ang Ilonggo Seafarer nga taga Banwa sang Maasin, Iloilo. Kagang information nga aton sini nga nabaton, may isa pagid kay Ilonggo nga nalakip man sa naka-survive sa sining nasambitan iyang trahedya. Samtang dugang pa nga mga tupiko aton sini nga pagaistoryahan diri man sa palatuntunan na bumbuanay sa udto, formal na nga padayon or naghulag ining duha ka mga verified impeachment complaints batok sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos nga ti ginapasaka na ini sa House Committee on Justice sa plenary session sa Kamara kagapon sining adlaw. Ginfile ang unang reklamo sa abogado nga si Andre De Jesus, no, kag ginindorso ini ni pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay. Samtang ikaduwa nga impeachment complaint ang ginsumiter naman sa 36 ka miyembro sa mga progresibo nga grupo nga ginindurso sa Makabayan na Bloc. Bangod sa pagarangkada sa impeachment case batok sa kay President Bongbong Marcos, ipatuba na ang 1-year bar rule kung sa din ginadumili ang pag-file sa anuman nga panibagong reklamo batok kay President Bongbong Marcos sa sulod sang isa ka tuig. Husisaon pa sang House Committee on Justice kung bala mayara sang nagakaigo sini nga balasihan, no, ang nasambitan sini nga formal complaint o reklamo sa idalom sa patakaran sang Kamara. Ti balantayan man sa aton sini nga mga kabombo kay ti may isa pa gid kung tani ka grupo diri nga mag-file sang impeachment complaint but daw nauli-ulihin isla gawaya. So duha karon ka mga verified complaint Banwa ang yara na sa House Committee on Justice. Mga complaint batok sa kay President Bongbong Marcos. Ang mangin rekomendasyon sa committee gapasa sa plenaryo kag pagadesisyonan sa majority vote kung bala mayara sa probable cause kag kinanglan aprubahan sa 1/3 sa miyembro sa Kamarang Articles of Impeachment. Kung ibasura naman ang reklamo, pwede nga ligwaton or balis karon ini sa plenaryo ang nasambitan sini nga ruling parihos, no, sa aton sini mga kasimanwa sa pagbinutuhay na atubang karon gawr ginapakatubang karon ni President Bongbong Marcos ang mga reklamo may kantanan sa paglapas ng konstitusyon, betrayal of public trust, kag subong man na graft lakip na sinadiri
ang budget insertions, kickback schemes, kag pag-abuso sa unprogrammed appropriations. Sa aton sini nga mga kasimanwa, tibantayan aton inikon ano ang padayon sining nasambitan karon iya nga impeachment complaint nga yana na sa House yara na karon sa House Committee, no, sang Committee on Justice. Sa dugang pa nga mga balita, talupang doon nga mga impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad, si former President Rodrigo Roa Duterte ang gintumod bilang kagindeklara bilang fit to stand trial sa International Criminal Court. So butsilingon nga magasugod man ang hear sa kay former President Rodrigo Duterte sa mga kaso nga ginkaulamiran sini. Inanunsyo karon sa pre-trial chamber sa International Criminal Court nga pwede pa magpakigbahin sa isa-iya ka hearing si former President Duterte. Ang ilang sining desisyon sandig sa medical assessment sang tatlo ka mga independent nga mga eksperto nga nagpatigayon sa medical examination sa kay former President Digong Duterte. Natala na ang pag-umpisa sa hearing sa kumpirmasyon sa mga kaso Pebrero 23. Amo ning isa man karon sa mga ginabantayan sa aton sini nga mga kauturan ang Santo Anay presidente nga mayara sa kamay na bakal o galing kiti ginabusuhan sa mga tawo nga nagapalibot sa iya. Rason nga may mga allegations man sa corruption o kag subong man ining questionable nga anti-drug war nga ginalunsyar sa tong termino ni former President Rodrigo Duterte. Sa aton sini nga mga kasimanwa nga kung sa din libo-libo sini ang mga nagkalamatay. Sa una ti akuon taman kag sa hindi. Sa una sini nga pagpungko sini sa nga anay presidente, ti timbog tanan sini nga mga durugista o galing kiti sa samtang nga nagadugay may pipila nga nagaabuso, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag naglabot iya sa punto nga ti ginkasuhan sang sining crimes against humanity si President Rodrigo Duterte or former President Rodrigo Duterte. Pwede pa siya, no? Able pa katama kuno nga makatambong sa patigayunon sining pre-trial sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa ining anay presidente sang pungsod da Pilipinas. Sa dugang pa nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Now, standby sa kay Bombo Jomar Villa sa yaman sining report ining kawatan nga nadakpan sa aton sining kapulisan sa distrito sa Mandurriao. Ginapatihan sila diri nga organisado nga grupo bangod nga tiini sila ang mga pangayaw kag masami, no, nagapadulong sa mga festival agod nga mang target sa ila sini masunod nga biktimahon. Ti mayo lang to kay madasig man ang pag-react kag pag-responde sa mga personnel sa Police Station number 10 sa pagpamuno ni Police Captain Val Campbell. Madasig lang ang tiklo nila ining mga kawatan, no, nga ti mga oportunista klase sang tawo, mga luwas nga oportunista, mga bintahuso. Okay, ti hulaton lang yan nila nga makapundar ka na, hulaton lang yan nila nga tipon-tipon ikaw, and that's the time nga ilaman sini nga targeton kag ikaw ang kawatan. Tikon mabiktima ka sini nila, ya kaluluoy ka lang kaya pinangabudlayan mo, no? Split seconds lang banwa sa aton sining mga kabombo, sarang ina nga maalimunaw bangod sa sining mga kawatan. Di posible sini banwa organized group ni sila nga may mga
handler may mga tanan-tanan lang sini organisadong hulag o galing kay ti amo na blang hambal nila wala sang forever kundi dakop man sila gyapon. Check tanay this time si Bombo Jomar Villa sa yaman sining follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Na tigayon na no nga mapasakaan sa nagakigo sining kaso ang duha sini ka mga individual nga nadakpan no matapos gini sila ang pangawat sa isa ka balay-limnan sakop sa may distrito sa Mandurriao to be specific sa may barangay San Rafael no sa may nasambit sining distrito na tabo ni Domingo sang kagahon bumutsamp no pasado alas 3 adlaw mismo no sa Dinagyang festival no celebration diri sa may syudad sang Iloilo no. So ang ining mga arestado ang ginkilala diri kay alias Ryan 39 kag kay alias Bong no 35 anyos kag ang ila sining address nga nag-appear sini didto Pacnones may Malate sa Bay Manila no Bumutsamp. So sa pagpakigangot naton diri sa kay Police Captain Campbell ang hepe karon sa police station na number 10 ang biktima sini amo ni si alias Kerr 21 anyos kag residente sa barangay Dongon A sa may distrito sang Haro. Suno diri sa otoridad na nag-report ining sambit sini karon nga individual nga nadula ang iya sini nga cellphone at the same time ang iya sining wallet bumutsamp no do na kibot sa gani nga gulpi la kuno nga may matawag sa tani no manawag sa tani no way na tong cellphone no sa iya sining posisyon no lakip sini ang wallet minod sini nga cash kag ang iya sining driver's license. So after nga nagpadulong sa personal sa bahin karon sang police station number 10 dito nagkandak gilayon sang investigasyon ang otoridad no kay bangod nga ti way kamaan kung sino to ang nagkuha way sang ideya ni ang biktima kung sino to ang lagson. So ginhimo sini kay ang nadula sini nga cellphone amo maning mayo subong mo no ang cellphone sini kuno gali Bumutsamp pwede mo ni siya malocate no ilabi na gid sa mga latest sining mga model sining guwa cellphone bla kun makuha no so pwede mo siya malocate ang iya sining lokasyon. So dito kay sa kapulisan may eksperto man sila nga membro sini nga naga-operate kung paano nga malocate no so himo sang kapulisan gin allocate nila no kun din ang location asang sining cellphone no. So dito sa pag usisa sinidugang no sang gin locate nato sang kapulisan dito nag-appear nga ang location hindi man kuno maglayo dira sa may ICC ground bla no dira sa may Mandurriao. So dira yan nag-appear sa sa ila sining mapa. Ti ang ICC lapit malanay sa opisina ka Police Station 10 kay bala mo that time may event mo na may event na da sa nasambit sa nga lugar. So dito nga gin padulungan sang kapulisan no ang area. So sang ara na sila upod man to ang biktima ang kapulisan nga nagakanda karon sang follow-up operation do nabudlayan sila kun diin dapit no kay ang location hindi man hambal nga sang nagatudlo exact dragid no. So ang ginhimo kay may isa pa gid kuno ka feature ni ang cellphone nga bisan kuno nga lowbat Bumutsamp pwede siyang magring no tapos ang volume sini duga maximum highest no ang volume. So dito nga pag activate sini Bumutsamp do nagaano siya bla na naga-alarm bisan lobat ang cellphone kay ti kalabanan sini sa no sa ginahimo sang kawatan patyon or i-off ang cellphone para hindi matawgan. So posible nga nag-expect to sila nga duha nga safe na sila no o galing sunod to kay abi nila kwartana abi nila ti kwartana no. So dito
sang nag palapit tong kapulisan dito gid sila sa sentro kun dito nagatudlo to ang location sa cellphone, no, dito sila kag nagplastar kagin palaptahan sang pulis, no. So sa nakaposisyon ng kapulisan, so dito nga gin-activate nga iparing sabla bumutsam kag dito, no, nga naghuni ang cellphone kag gilayon ini sila ang gin-aresto. Ting isa ka cellphone ni ang cellphone ni nga nadula na kwato sa posisyon, no, sang sining isa sa suspitsado bumutsam kag tiway na sa sang ano no, way sa sang pamalibad kay naaktuhan gito siya kag gintudlo mismo sa tag-iya nga gin-identify nga amo to ang cellphone nga sining dula. Ang upod ning isa nga ara man stupad niya didto na recover kunong kahita subot silingon ang cellphone sa isa, ang kahita sa piyak, no, may cash to kuno kag pila sini ka mga dokumento kakay sang ya sini nga driver's license bumutsam, no, sa aton sini nga mga kabombo. So gilayon ini sila nga gindala sa may police station, no, kay ti kon lakton mo gani pili mo nim lakat police station da kun dira ka sa ICC, no. So kuhaan sila sa nga dokumento, no, ang gin pang profile sila mo to na mention tabag ulang ang ila sini nga detalye, ang edad kag kundiin ang ila sini nga address, no. So no kay Police Captain Campbell diri na tukiban pagid sini Bobochamp nga halin panigli sila si iban sini nga lugar nga do naghungod nga nagkadto diri pagi sa no do replano pag kuno sakyan ni sang mga nasambit sini nga individual. Ti suno sa natungdan na tristo nga may ara tugli sila sa ticket. Natukiban nga magluwas ni sa duwa may mga upod pagidjali. But silingon gid kapitalan gid jagali nila Bumbo Jomar. Dugin kapitalan, no? Ang naga-appear ganito sa isa ka ticket. Ang ruta halin pagili kuno sa Cebu, basi kuno nagsinulog pa to. Wow, ti ko na mo naghapit pa sa Cebu, laban-laban, way swerte, kapit pa dito sa Kalibo Aklan. Ate basi kon sa Kalibo Aklan basi nagbayalan lang o nagbasa be. Ang ining nasambit sining individual ta mo nang isa sa gina ano karon, no, ginalantaw sa kapulisan. Kay kun ordinaryo kay ang kawatan amot ako makagawad ka ticket sa planos ne. No? Bumutsam so ang ginalantaw sini nga Hindi gini? posible nga may ara sa nagauyat, no, naga-organize sini ang kung sa diin niya may mga dagko sining okasyon, no, dira sila naga-operate, no, pero ti gina ano pa ni, no, gina sisa paniduga sa kapulisan diri bumutsam kag ang information sini kun malink nila kay bala mo last dinagyang 2025 butadumduman no pa ni nga may nagkaldakpan man bla, no, nang kabatan to cellphone dito tiyagali sa Molo area. No, do damo to, do bang pulo tok cellphone tipon to ni Captain Inot. Bumbutsam pero do hindi pa mano karon, no? Do hindi pa malink sang PNP Mandurriao kun isalas lak grupo. Bumbutsam kay similarity mala sini ang way kun paano nila nga nakuha tong cellphone o kun ang ila sini nga modo sa pagpangawat sang cellphone. Pero duay pa sang may malink nga ano isa sa laka grupo upod to nila kilala to nila ang nagpangkuha man, nagpamiktima man, kag natikayo nga makuha ining cellphone kadungan sang selebrasyon sang dinagyang festival Bumbutsam. Tiga pasalamat lang no ang natungdan ti pamagi gali sa mo sini nga mga makabago sini nga teknolohiya way ka na kolba no bisan mabilin mo cellphone mo kay ma-locate man gihapon bisan lobat Bumbutsam inayati sa mga latest no kung may sarang-sarang ka siguro makabakal ka mga medyo may pricey man nga price no nga cellphone di basi kun madasig mo man malocate kun madula Bumbutsam aribla no ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Campbell ang hepe sa Police Station number 10. Nakibot nang iya ginauyatan nga phone is nagring. So immediately was put on hold. Kag may upod ini nga lalaki man. So
sang pag-hold na sa ila, dito nato na diskubrihan nga hindi lang gali phone sang biktima ang lula. So ang upod niya ni nga lalaki, dito man nakitaan sa iya nga ang point person sining biktima naton containing sang mga documents nga may nakasulat pa nga ang ngalan niya and kwartang 150 pesos. So immediately they held hold sila, kag ginala diri sa police station. So we conducted the initial investigations or interview sa ila. Dito nato nabalaan nga they arrive Iloilo into groups. So ang upod sang isa ka lalaki is apat sila via plane connecting Manila, Iloilo. And the other one, apat man sila. Ang biyahe sa eroplano is Manila, Cebu, kag Iloilo. So, aminado man ang ining kawatan nga ang modus nila is pagpangawat kag magkadto sa or mag-attack sa mga major festivities in their country natin mo Jomar. So bali paano nila nahimo to sir daw way kabalogid ang ang tag-iyado dihi jalan to Sharan? Yes, iti solito naton siguro ti inapraktisan na nila pag amo na ni siguro ang ilang kagawian every time nga may mga may mga amusini nga mga events not only diri sa Dinagyang nagakadto na sila kag mga awat sa mga amusini nga mga bagay. So luckily takpan naton sila ag subong nga adlaw ginaplano sa nga aton investigation section nga i-file ang kaso. Big ning organisadong grupo sir? We believe because nga ti imagine mo walo sila ang nagkadto diri kag eroplano panginsakyan nila. So gapati kita nga may naga-finance behind this. Si Police Captain Abal Campbell ang hepe karon sa police station number 10 diri pa lang sa natipon nga ebidensya ang pag-recover to sang coin first lakip sini ang mga dokumento medyo maberbudlay na di-justify kay nakita to sa coin first ang pangalan tuyak biktima no Bumbot Samtis kay Captain Campbell. Imposible naman ang sa kanamon sa tawo naglukso to ang coin purse kag magdagon kag maglukso to sa sulod sang bulsa sang suspect Jomar. Amo gani isa na sa ebidensya da nga gin sini gin na present na kay tinakuan na picture na may documentation ti makapamatuod nga ang mga pagkabutang tuyang dito sa iya no sa munang isa sige ng tao. So the manner karon kun paano nakawat duga libog man gani ulo ka biktima to no Bumbot Samtis no Captain Campbell basikundo na pila naman siguro ka practice ning ila sini nga ginahimo tis nga ating mga basta mga kawatan mga terter dasig ni kamot Bumbo Jomar mga sweet tech na mga madasig ni kamot kag do hindi ka ginaya guro ka batsyagid pananglitan nga biktimahon ka. Kun sa Dr. di kamot. Oo. Na Bumbot Samtis mo na ang kay dinaguso lang amo dira pakadto pagkari ang tawo may masumalang ka may nagasunod sa likod mo pag do medyo gutok-gutok brumungguan ka lang gamay. Disgrasya nagliya tangay na to yung cellphone mo nang mudos nila. So amo na ang isa sa nantaw nga
At siyempre kapili mas lae kun din nga do mas komportable sila mo nga kalabanan ang mga nagakabiktima ara sa mga crowded places. Bumutsam ilabinigiti sa sining selebrasyon man sang dinagyang festival. Ti ang isa pagid sa palamukutanon kung sino to ang upod nila to sa plane ticket, no? Kay basi kun may mga nabiktima man, amo nang isa sa mga kasi karon, no, ginalantaw, no, sang bahin karon sang otoridad kun may mga mareklamo ti sunoy Captain Campbell mas mayogid nga kun nabiktima man sila sa kasubong sila nga modos kag basi Nautod ang linya ni Bombo Jomar. At anyway, sa aton sini nga mga kabombo ti isa ang sure ball gid sila diri, no, or ang masigurado naton nga una bes bangod sa karon sa ka-advance ang teknolohiya, bisan patyon mo yung cellphone basta hindi gani imo may ara ginayan sang pamagi agud nga matrace, no, hindi even maparing sang tag-iya ang iya sining cellphone kung hindi magkanto sa iban sining tawo. O ti dakop yun siya sa akto kay magluwas ini banwa iya nga mayara sang ginatawag sinimla iya nga ano ganina ba engineer ang term? Locator, no? May locator, magluwas nga may locator, no? Inang may mga kalabanan subong nga mga cellphone bago muna, no? Find my device. Di kung isa ano pa na ang voice command pa na engineer, no? Find my device. Kung may ara ikaw ka isa dira ka cellphone o kung ano dira, no? Tigpo ka ginadayon niya kay malocate ka ginadayon sa iya. Ti karon kay pa di nakita pa ati tigpo man sila sa kapulisan. Dugang pagid nga napasiguro naton nga may sindikato sa likod sini. May naga-finance, ginakapitalan, kay ti may mga nakuha kag na-recover ang aton sini kapulisan nga ticket sa eroplano. Tiyamakon mo halin sa Cebu na Iloilo. Ang mga niambal ni Captain Campbell sinya basi ko na sinulog pa ni sa Cebu to. Nagadiritso dayon di sa bahin sang Iloilo. Hindi agani anay naghapit o na iskalibo sa tiyatihan. Tapos ang ilan sini nga pinali diri sa may syudad sa Iloilo ang dinagyang festival. Para lamang inibanwa nga makapamiktima kag para nga makapamintaha mangawat. Pasalamat ganisa kay pulis na nakadakop sa iya. Pasalamat pagin sa bisan pulis na nakadakop sa iya, nadakpan siya sa madamong tawo. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay basi ang guwaya sinimala ko na nahuluipsan lang kag natumod sa back to sender kaginoy. Kabalo ka naman kung anong butsilingon sang back to sender. Basta mga back to sender gani engineer ginano, di ba ginaputos na sa plastic. Tapos kung bukaron mo ti nakabaklid na, hindi ko pag iluga, kawatan ako baw. Maluoy ka. Tiyan mo na, may lang gani paslamat ka kindakpan ka kag naprisok lang subong. Pero kung masugata mo mga Sus Maria kagusip ang batikulon ka, ginabaliskad. Tigpo kagid. Bombo Jomar, hindi bla? Ate, ako na kay adyo process ni, no? Babutsam kung may salati pasakaan kaso, kung ano sining mga legal sining mga mahimo sini, no, sang aton sa karon nga otoridad. So mo nang isa sa ginano kay isa sa suspect do gin ano man ako man nga na kuha to nila kay basikon di para kuno magako basikon madugangan pagid, no, kay ti kabudlay man justify karon nga ang ID, no, sang biktima ara si moda ara si bulsa bumutsam, no, tiya mo to nga dugin ako dam lang nga isa sa sa natabo ni amo ang ila sining nga pagkuha sining pagkabutang sang nasambit sining nga biktima do upgrade na gid man kaysang nagliga dumduman tani sa pag-operate to sang Molo PNP amo maning proseso nila, no, ginlocate man to nila
ang cellphone bumutsamp no na appear to sa location again katuan sang kapulisan no di patato ko ng barangay tos Mimolo man natigayon to nila nga trace no sa pagpanguna to ni Captain Inot bumutsamp duay to yan naggaring no ang cellphone ti ang ginbasihan nato sa kapulisan again sunod gito nila no gin trace to nila ang location din to gatudlo kag didto no hindi man gid sa exact gid nga dira sa lugar kani kinakita tuway naman sang iban nga balay sa palibot mo ti didto na tukiban na rag sunod na tigayon sini nga matigay ano ni na ma-recover sa otoridad gining kawat sini nga cellphone bumutsam ginano tanan niya no kung paano nga makabulig man igalio kung amo sini nga mga latest sini nga mga model sa cellphone ang imo sini nga gamiton bumutsam dako gid galing bulig sini paranglitan kun madula kay do mo gid kalabanan nga problema tang mangilonggo kaysa mawasita palipatan ta at the same time ti amo na masakit-sakit kun manogid no maswitik bumutsam Ang pinakamasakit sa tanan, bala mo kung ano? Ang madula nga wala po pa maimpasan. Ati laban-laban ang bili masinis Anyway, puro basikon. Anyway, Jones, dugangan tana karon kay rin ang News Center. Salamat, Ged. Ini si Bombo Joe Marconsomo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa maray nga pagpangalagad sa Bombo anay sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network Rodrigo Roa Duterte, ang defense panel, nanindigan namang napagkaitan ng dating Pangulo ng due process. Buong passenger fleet naman ng Allison Shipping Lines hindi muna papayagang maglayag kasunod ng trahedya sa basilan. Investigasyon kung may kapabayaan, gumugulong na. Sa ibang mga updates tayo mamayang Palasyo Malacanang, ipinauubayan na sa Kamara de Representantes ang pagdinig sa impeachment case laban kay Pangulong Marcos. Ang Palasyo, suportado rin ang ginawang pagdistansya ni Congressman Sandro Marcos. Si Vice President Sara Duterte naman nanawagan ng mas malalim na investigasyon kaugnay sa pag-ambush kay Mayor Ampatuan. Nagpahayag din na pakikiramay sa mga biktima ng Basilan ferry sinking. Sa ating provincial report, abangan humamaya itong 1 billion pesos na laga ng terminated projects na umano'y nasa ilalim na pangalaga ng pamilya Diskaya doon sa may Iloilo City, hahanapan na ng lehitimong kontraktor. Abangan din mamaya sa ating international news, 17 nasawi at 12 ang nawawala sa landslide sa West Java, Indonesia. At sa sports balita mga kabombo, 5 Pinay sasabak sa Philippine Women's Open ngayong araw. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hinihintay na ng International Criminal Court ang confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakatakda sa Pebrero 23 matapos nang ideklara ng Pre-Trial Chamber 1 na siya ay fit to participate sa pre-trial proceedings. Ayon kay Attorney Gilbert Andres, ang International Criminal Court accredited lawyer ng ilang mga biktima, mahalaga ang confirmation of charges para patunayan ng prosecutor na dapat ituloy ang paglilitis na nasa kay dating Pangulong Duterte na anya kung nais niyang personal na dumalo rito. Ipapakita sa hearing ang mga ebidensya at karaniwang papel ng mga testimonya ng mga saksi. Magpapahayag rin ng argumento ang mga biktima at ang defense panel. Inakusahan si dating Pangulong Duterte ng 3 crimes against humanity kaugnay ng umano'y 76 o 76 na pagpatay sa ilalim ng kanyang drug war, kabilang ng 19 na pagpatay noong 2013 hanggang 2016. Bilang alkalde ng Davao City, 14 noong 2016 hanggang 2017 bilang Pangulo ng Pilipinas
at 43 sa mga clearance operations laban sa mababang antas na drug users o mga drug pusher. Kaugnay pa niya, nanindigan naman ng lead legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Attorney Nicholas Kaufman na wala ng kakayahan ng dating Pangulo upang humarap sa pagdinig ng International Criminal Court. Ito ay kasunod ng pagbasura ng International Tribunal sa hiling ng kampo na indefinite adjournment at tuluyang pagtakda sa confirmation of charges hearing sa Pebrero 23. Giit ni Attorney Kaufman, napagkaitan ng kampo ng dating Pangulo na magpresenta ng sarili nitong medical evidence matapos itong pagkaitan ng korte sa nangyaring proceedings. Binigyan diin ng panel na ang ginawa ng korte ay paglabag sa karaniwang practice sa naturang tribunal habang hindi rin ito nabigyan ng pagkakataon na questionin ang mga contradictory findings ng mga medical professional na pinili ng International Court judges. Muli anyang ihihirit ng defense panel ang panibagong apila na nakasentro naman yan sa argumentong na pagkaitan ang dating Pangulo ng due process. Gaganapin na sa Pebrero 23 itong confirmation of charges hearing laban kay former President Rodrigo Roa Duterte. Update tayo sa iba pang mga balita mga kabombo. Ang buong passenger fleet ng Allison Shipping Lines hindi raw muna papayagang maglayag kasunod dyan noong malagim na trahedya doon sa may probinsya ng Basilan. Ang investigasyon kung may nangyaring kapabayaan gumugulong na. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Ipinag-utos na ng Department of Transportation ang pansamantalang pagpapatigil ng operasyon ng lahat ng pampasaherong barko ng Allison Shipping Lines Incorporated. Kasunod yan ang paglubog ng MV Tricia Kirsten 3 sa Basilan na pagmamayari rin ng naturang kumpanya. Ayon kay Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, inatasan na niya ang Maritime Industry Authority o Marina, katuwang ang Philippine Coast Guard na magsagawa ng maritime audit sa lahat ng barko at crew ng Allison Shipping Lines Incorporated. Dagdag pa ng kalihim, magsasagawa rin ang ahensya ng malawakang investigasyon sa insidenteng naganap sa Basilan. Giit ni Lopez, papanagutin ang lahat ng responsable, maging sa hanay man yan ng shipping company o ng pamahalaan. Anya, base sa maritime safety records ng Allison Shipping Lines, umabot na sa 32 maritime incidents mula taong 2019, kaya ito rin ang isa sa mga anggulong tinitignan sa investigasyon. Now we are grounding the entire passenger fleet of Allison Shipping Lines. And I'm asking Marina to conduct a maritime safety audit together with Philippine Coast Guard, kasama na inspection, hindi lang po ng kanilang barko, kasama na rin po ng kanilang mga crew. Ulitin ko po, as of now, pagkatapos po nito, the entire passenger fleet of Allison Shipping Company, they are now grounded. And Marina and Philippine Coast Guard, they have 10 days to conduct a maritime safety audit and risk compliance and also inspection. At ang magiging tugon po namin dito will be based on the safety audit po ng Coast Guard at ng Marina. Kung papayagan pa namin itong mga barko ng Allison. Kaugnay nito, hiningi na rin ang kagawaran ang isang malawakang maritime audit sa buong domestic fleet ng Pilipinas bilang bahagi na nagpapatuloy na investigasyon. Samantala, tiniyak naman ng Department of Transportation na nakikipag-ugnayan na sila sa Maritime Industry Authority upang makapag-issue ng special permits sa iba pang shipping lines na nais magpa-accredit. Sinigurado din ang pagkakaroon ng libreng sakay ng Philippine Coast Guard para naman sa mga pasahero. Ito ay dahil ang Allison Shipping Lines lamang ang may regular na biyahe sa Zamboanga Peninsula at mga karatig lugar nito. Kaya naman makakapekto ito sa mga pasahero. Ang ginaground po natin ngayon is passenger fleet ng Allison Shipping Lines. Yan po again, the maritime safety pagdating po sa pasahero is not optional. It's non-negotiable. Alam ko po na may mga ibang pasahero na meron sigurong maapektuhan dito. Kaya po gumagawa kami ng pamamaraan sa tulong din po ng Marina at Coast Guard how to address the situation. Kaya mag-issue sila ng special permits para sa mga ibang shipping lines na interesado at seaworthy. Doon sa mga lugar talaga, sa mga ruta na wala talagang ibang interesado, the Coast Guards are ready to provide libreng sakay. Sa ngayon,
Kinumpirma ni Lopez na 370 na mga pasahero at 27 tripulante ang lulan ng lumubog na MV Tricia Kirsten 3. 18 dito ang napaulat na nasawi, kabilang ang isang sanggol, habang 10 pa ang patuloy na pinaghahanap kasama ang kapitan ng barko. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Samantala, nilinaw naman ni Vice President Sara Duterte na hindi nila napag-usapan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kaso nito sa International Criminal Court. Ayon sa Vice Presidente, may legal na limitasyon na bawal sa kanya na talakayin ang mga impormasyon kaugnay sa mga kaso ng dating Pangulo. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Dami kami napag-usapan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbisita ko ngayon at nagkita din kami ng kanyang abogado doon sa loob. Pero ikli lang yung oras. Pero bukas at sa susunod na mga araw ay meron kaming mga meeting. Ako pala, meron ako mga meeting na kasama kanya. Sa halip na katuon ang kanilang pag-uusap sa mga kamakailang aksidente sa dagat, sa loob lamang ng 2 linggo, humanong nagkaroon ng 3 magkakahiwalay na insidente sa dagat na nagresulta naman sa maraming nasawi at ilan pa ang nawawala. Bawal sa akin ang mag-discuss sa kanya tungkol sa kaso niya. Ang pinag-usapan namin ay yung mga aksidente sa dagat. Sa loob ng 2 linggo, nakatatlong aksidente na sa dagat at malungkot na marami ang mga namatay at marami pa ang hinahanap. So yung uncertainty ba, pinag-usapan namin ni Pangulong Duterte, yung kung ikaw yung mahal sa buhay na naiwan, na naghahanap, hindi mo alam kung buhay pa ba, patay na ba. So yun yung yung hindi ka makatulog, iyak ka lang ng iyak, yung uncertainty ng kanilang mga mahal sa Ang pahayag ng Vice Presidente ay kasabay ng lumalaking pangamba ng publiko sa kaligtasan sa dagat, lalo na sa mga pampasaherong barko at maliliit na bangka. Patuloy naman ang Philippine Coast Guard at lokal na otoridad sa paghahanap at rescue operations para sa mga nawawala, habang patuloy din ang panawagan para sa mas mahigpit na safety measures. Binigyan din ng pangalawang Pangulo ng kanyang pahayag ang pagiging maingat ng pamilya Duterte hinggil sa International Criminal Court case ni former President Duterte na patuloy na sinusubaybayan ng pandaigdigang komunidad dahil sa aligasyon ng paglabag sa karapatang pantao noong kanyang administrasyon. Kaugnay pa niya, nagpaabot naman ng pakikiramay at panalangin si Vice President Sara Duterte sa mga biktima ng paglubog ng MV Tricia Kirsten 3 doon sa May Basila noong araw ng Lunes na ikinasawi ng 18 katao at 10 pa ang nawawala. May 344 na pasahero ang sakay ng barko. Ani Duterte, patuloy ang panalangin para sa kaligtasan ng mga nawawala at sa lakas ng mga rescuers na patuloy na nagsasagawa ng search and rescue operations sa kabila ng panganib. Pinayuhan din niya ang publiko na sumunod sa safety protocol sa maritime travel tulad ng pagsuot ng life jacket, pag-alam sa safety equipment at pag-iwas sa pag-overload ng sasakyang pandagat. Ayon naman sa Maritime Industry Authority, nagpadala na sila ng investigation team upang tukuyin ang sanhi ng insidente. Inatasan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Social Welfare and Development na magbigay ng tulong sa mga biktima. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, nagpaabot ng pakikiramay si Vice President Sara Duterte sa mga pamilyang apektado nitong mga kamakailang aksidente sa mga karagatan at nanawagan sa publiko na mag-ingat lalo na ngayong paparating ang summer season. Balikan natin ang kanyang panawagan. Unang-una, nakikiramay tayo sa lahat ng mga pamilya ng namatayan dahil sa mga iba't ibang aksidente sa dagat. Pangalawa, ay nagdadasal tayo na sana yung mga nawawala ay mahanap sila na buhay. At syempre, nagdadasal din tayo na yung mga tumutulong at yung mga nagre-rescue, hindi sila mapagod sa paghahanap sa ating mga kababayan na nawawala sa dagat. Binigyang din ng pangalawang Pangulo ang kahalagahan ng kaligtasan sa paglalayag dahil sa ang Pilipinas ay isang arkipelago at madalas na ginagamit ang mga sasakyang pandagat at narito naman ang ilan sa kanyang mga paalala bilang Vice Presidente. Paalala lang sa lahat ng mga kababayan natin dahil ang Pilipinas ay archipelago. Madalas tayo gumagamit
ng mga sasakyang pangdagat at madalas bangka yon sa pagtawid sa mga isla. So napakahalaga na isipin nila yung kanilang kaligtasan. Unang-una dyan, tingnan muna nila yung bangka. Seaworthy ba itong bangka na ito? Pangalawa, yung panahon, weather. No? Kapag sinabi na kahit hindi mo nakikita ang ulan, kahit hindi mo nakikita ang malakas na alon, kapag sinabi ng marina, kapag sinabi ng Coast Guard, huwag maglayag dahil may ulan or huwag maglayag dahil malakas ang alon, dapat sundin natin yon. Pangatlo, dapat meron talagang life vest. Minsan, or madalas, taken for granted yung life vest dyan na nakahay-hay din sa bangka. Dapat talaga suot-suot yon habang sumasakay ka na bangka. Mahalaga din yung dry bag kapag nasa tubig na ay safe yung cellphone mo, mga gamit mo. Gamit pang communication doon sa loob ng dry bag. Tapos, kapag delikado yung biyahe or delikado yung ruta or delikado yung lugar na yon sa pagbabiyahe sa dagat, kung hindi naman kailangan talaga na itawid sa dagat ang mga bata, huwag nang dalhin. At syempre yung mga matatanda at may kapansanan. Ang mensahe ng pangalawang Pangulo ay naglayong pupaigtingin ang kamalayan ng publiko sa kaligtasan sa karagatan at hikayatin ang publiko na maging responsable sa paggamit ng mga sasakyang pandagat. Kaugnay din po niyan, tiniyak din ng Department of Social Welfare and Development ang paglalaan ng sapat na tulong para sa mga pasahero ng MV Tricia Christine III. Ito hong roll-on-roll-off vessel na lumubog sa karagatang sakop ng Basilan kamakailan. Ayon sa ahensya, nakatutok ang mga social worker nito sa kalagayan ng mga nakaligtas at sa pagtulong sa mga pamilyang naulila kasunod dyan ng malagim na aksidente. Mayroong nakahanda na tig 5,000 pesos para sa bawat nailigtas habang tig 10,000 pesos naman ang ibibigay na tulong pinansyal para sa bawat nasawi. Makakatanggap din ng mga ito ng ready-to-eat food boxes at iba pang non-food items. Ang naturang tulong ay maliban pa sa ibibigay ng mga lokal na pamahalaan na patuloy na tumutulong para mapagbuti ang kalagayan ng mga biktima. Sa kasalukuyan, 317 na ang nasagip ng mga otoridad habang 18 na ang kumpirmadong nasawi. Sakay sa naturang barko ang 342 katao batay yan sa naunang manifesto ng naturang vessel. Sa iba pang balita, mga Kabombo Star Nation, mariing kinundina ni Vice President Sara Duterte ang ambush attempt kay Mayor Ampatuan sa Maguindanao na ginamitan pa umano ng RPG launcher. Binanggit niya ang pagkabahala sa kung paano tila naging normal para sa ilan ang makakita ng armadong insidente sa gitna ng araw. Anya kahit pa nasawi ang mga salarin, mahalagang alamin kung paano nagkaroon ng RPG ang mga sibilyan at paano nangyari ang insidente. Only I strongly condemn these acts, especially that I come from Mindanao. Dahil yung mga ganito na mga pangyayari, nagpapakita ng degradation ng peace and order. Hindi siya, napapansin ko sa mga otoridad, parang life goes on, normal lang na meron kang nakikitang RPG sa gitna ng daan, in broad daylight. Hindi yan normal at hindi yan dapat pinapalampas. Dapat merong malalim na investigasyon. Kahit pa man sabihin natin na namatay yung mga nag-ambush, dapat merong malalim na investigasyon na paano nangyari ito at paano nagkakaroon ng RPG ang mga, siguro sabihin na natin, civilian. Kasi hindi naman talaga yun mga uniformed Hayag ng Vice Presidente ay bahagi ng lumalaking panawagan para sa mas mahigpit na seguridad sa Mindanao, lalo na sa mga lugar na madalas target ng armadong insidente. Oras natin, meron na ho tayong 16 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Itinanggi ni House Infrastructure Committee Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na labis na pamumulitika ang kasalukuyang impeachment moves laban sa mga top government official ng bansa. Ayon kay Representative Ridon, hindi maituturing na pamumulitika ang pagnanais ng bawat isa na panagutin ng sinuman, lalo na mga nasa matataas na posisyon. Hindi rin pamumulitika niya ang pagtugon ng Kongreso sa mga naturang reklamo dahil ang congressional oversight ay isang constitutional duty ng Legislative Department.
Nanindigan si Representative Ridon na kung kailangan na panagutin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o si Vice President Sara Duterte, gagawin nito ng Kongreso salig na rin sa kanilang mandatong nakapaloob sa saligang batas. Hindi rin niya dapat ituring bilang pamumulitika mga paraan para mapanagot ang mga opisyal ng bansa na nagkasala o nakagawa ng kamalian at sa halip ay paraan ito upang mapangalagaan ang ating pamahalaan mula sa mga mapang-abusong opisyal. Sa hulian niya, may otoridad ang Kamara de Representantes na pagdebatehan at isulong ang mga impeachment complaint habang karapatan din ng Senado na dinggin ito bilang isang impeachment court. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng mga balita na tinutukan ng ating news team. Ang Palasyo Malacanang ipinauubaya na sa Kamara ang pagdinig sa impeachment case laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang Palasyo sinabing nararapat lang ang pagdistansya ni Representative Sandro Marcos sa impeachment ng kanyang ama. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Ipinauubaya na ng Palasyo ng Malacanang sa Kamara de Representantes ang proseso ng pagdinig sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ma-refer ang dalawang verified impeachment complaints sa House Committee on Justice kahapon. Sa ngayon, wala pang itinakdang petsa kailan sisimulan ng komite ang pagtalakay sa nasabing mga reklamo. Pero ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, iginagalang ng Pangulo at ng Malacanang ang proseso ng impeachment na naaayon sa batas. Dagdag pa ni Castro, ang paghahain ng impeachment complaint laban sa Pangulo ay maituturing ding pag-atake sa administrasyon dahil anumang reklamo laban sa presidente ay direktang nakakaapekto sa pamahalaan. Gayunman, tiniyak ng Malacanang na hindi mapapahinto ng impeachment ang trabaho ng Pangulo. Ayon pa kay Castro, magpapatuloy si Pangulong Marcos sa pagtupad sa kanyang mga tungkulin at responsibilidad sa bayan. Samantala, inihayag naman ni Jose Castro na tama lamang ang ginawa ni House Majority Leader Sandro Marcos na dumistansya sa impeachment ng kanyang ama. Nilinaw din ni Castro na hindi nakikialam ang Pangulo sa desisyon ng kanyang anak. Kahapon, inanunsyo ni Representative Marcos ang kanyang formal na pag-recuse sa lahat ng talakayan at proseso ng House Committee on Rules kaugnay ng mga reklamong impeachment laban sa kanyang ama. Pakinggan natin ang naging tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Inhibiting himself voluntarily from this issue, especially regarding the impeachment complaint filed against his own father, it is a hallmark of a statesman. It shows his character, it shows his decency, and we believe that it is the right. Ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula sa Palasyo Malacanang, mga kabumbundako tayo sa Armed Forces of the Philippines. Itinuturing po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na makasaysayan ang unang pagkakataon na makilahok itong barko ng Republika ng Pilipinas, itong BRP Gabriela Silang sa isang joint maritime activity. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Maituturing na makasaysayan para sa Philippine Coast Guard ang naging unang paglapag ng isang Armed Forces of the Philippines aircraft sa isang PCG vessel bilang bahagi ng isang pagsasanay o isang maritime cooperative activity kasama ang Estados Unidos. Ayon kay BRP Gabriela Silang Commanding Officer, Captain George Maganto, isang malaking tagumpay at yugto din anya ito kung maituturing sa panig ng Philippine Coast Guard lalo na't unang best ring isabak ng BRP Gabriela Silang sa isang maritime cooperative activity. Matatandaan kasi na sa mga nagdaang pagsasanay, una nang ginamit at nakibahagi ang MRRV 9702 Melchora Aquino at MRRV 4408 San Agustin. Yes, the first landing of an Armed Forces of the Philippine Navy aircraft on Philippine Coast Guard vessel may be considered historic, as it makes a significant milestone in joint operational capability and reflect the growing trust and coordination between the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard. Ayon pa kay Maganto, ang pagsasanay na ito na closed deck landing qualification
ay naglalayo na mas paigtingin at pagtibayin pa ang interoperability sa pagitan ng Philippine Coast Guard at ng hukbong dagat ng Pilipinas. Gaya na lamang ng mga ito ang mas pinalakas sa komunikasyon, koordinasyon, joint responses sa karagatan at iba pang operasyon. Layon din ito na mas mapadali ang komunikasyon at agad na mapaghandaan at marespondehan ng mga maritime security challenges na mamamataan sa gitna man ng West Philippine Sea o maging sa iba pang bahagi ng katubigang sakop ng Pilipinas. The activity enhances interoperability between the Philippine Coast Guard and the Philippine Navy in the West Philippine Sea by strengthening coordination, communication, and joint response at sea, which are vital in addressing maritime security challenges in the area. Samantala naging matagumpay at matiwasay namang naisagawa ang naging pagsasanay na siyang nagsimula nitong linggo Enero 25 hanggang kahapon niya ng Enero 26. Inaasahan naman na mas makakatulong pa ito na mas palakasin at paigtingin ang mga kakayahan ng Armed Forces of the Philippines, katuwang din ng iba pang mga kaalyadong bansa sa magiging pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Yan muna mga updates mula dito sa West Philippine Sea. Ako si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, bumuwelta naman si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya kay Batangas Representative Leandro Leviste kasunod ng pagsasabi ng huli na kasalukuyang nasa de facto martial law ang Pilipinas. Sa isang panayam, natanong si Secretary Rimulya ukol dito, ngunit ahas ang sinabi ng kalihim na nasa isip lamang ng bagitong mambabatas ang basihan ng kanyang kontrobersyal na pahayag. Katwiran ng kalihim, araw-araw ay libu-libong troll ang lumalabas at kumukestyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngunit hindi anya ito pinapatulan ng gobyerno. Posibleng iniisip anya ni Representative Leviste na pinag-iinitan siya, ngunit ang katotohanan ay hindi pinapakialaman ng kasalukuyang administrasyon ang mga serye ng paninira at maaanghang na komento mula sa mga kritiko. Maliban kay Pangulong Marcos, binanatan din anya sina First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang miyembro ng gabinete, ngunit hindi anya ito pinapatulan ng administrasyon. Kung babalikan ang kontrobersyal na pahayag ni Representative Leviste, sinabi niyang bagaman hindi opisyal na idineklarang nasa ilalim ng de facto martial law ang Pilipinas, naganap itong nararamdaman dahil inuusig anya ang mga kritiko habang hindi naman ginagalaw ang mga kaalyado ng kasalukuyang administrasyon. Ayon pa sa mambabatas, ang iba pang mga batas ay naaprubahan ng walang debate at may mga bilyon-bilyong piso mga budget na hindi kunikwestiyon. Kasama dito anya ang mga pambayad sa social media personalities at mga troll farm na nagpapalaganap ng fake news at umatake sa mga kritiko ng administrasyon. Buwelta naman ni Secretary Rimulya, walang ganitong nangyayari at pawang nasa isipan lamang ni Representative Leandro Leviste ang kanyang aligasyon. Sa ibang mga updates tayo, tiniyak ng Department of Energy na pansamantala lamang ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at hindi pang matagalan. Kung ibabatay ho sa record ng Department of Energy, 3 magkakasunod na linggo na nagkaroon ho tayo ng price hike. Paglilinaw naman ni Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, posibleng hindi na ito magtutuloy-tuloy sa mga susunod pang linggo. Paliwanag ng opisyal, kadalasang tumataas ang demand o konsumo sa krudo kapag malamig ang panahon sa ibang mga bansa dahil sa kanilang pangangailangan sa heating o pagpapainit sa kanilang mga kabahayan. Gayunpaman, hindi anya apektado rito ang Pilipinas dahil hanggang sa 70% ng petroleum consumption sa Pilipinas ay nagagamit lamang sa sektor ng transportasyon. Kaakibat nito ay hindi anya inasahan ang pagtutuloy-tuloy pa ng price hike dito sa ating bansa sa mga susunod na linggo at posibleng babalik din sa dati ang presyo ng mga produkto. Bagyaan niyang nakaapekto sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa ang trade tension sa pagitan ng Estados Unidos at ng mga miyembro ng European Union kasama ang tumataas na demand mula dyan sa may bansang China. Ito namang konstruksyon ng Flood Monitoring Command Center sa lungsod ng Maynila, pinasinayaan na ngayong araw. May mga report si Bombo Grant Hilario. Pinasinayaan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila ang konstruksyon ng Manila Disaster Risk and Reduction Management Office Flood Monitoring Command Center ngayong araw. Personal na pinangunahan mismo ng kasalukuyang alkalde ng Manila na si Mayor Francisco Escombrero de Magoso, katuwangan ng opisyal ang naturang pagpapasinaya sa bagong command center. Partikular nakalagak ang itatayong panibagong gusali sa Blumen Street Road, Santa Cruz, Manila upang magsilbing flood monitoring center ng lungsod. Ayon kay Manila Mayor Escombrero de Magoso, ang pagtatayo ng naturang posibilidad
ay layon mapalakas sa pagkakaroon ng maayos na impormasyon hinggil sa usapin ng baha sa Manila. Makapagbibigay anya ito ng proper data management and monitoring sa tuwid baha na mararanasan sa buong lungsod. So kaya naniniwala ang alkalde na sa pamamagitan nito maaari makapagsalba ng buhay buhat na makapagbibigay ng tiyak na impormasyon o datos lalo na sa panahon ng sakuna tulad ng pagbaha. Narito ating pakinggan ang pahayag ni Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. This facility will empower our people to have a proper data or what you call data management and monitoring of flood water going around our city, riverside, and creekside. And this facility may, may save lives with accurate data, timely action, and information. I think we may save lives and property during challenging, not years, but every year of our life. Kasi every year may bagyo. Dagdag pa ni Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang pagkakaroon ng ganitong command center ay bilang pakikibahagi na rin sa layo na masolusyonan ang kinakarap na problema at issue sa baha. Kung kaya't bunso nito ay positibo ibinahagi ng alkalde na ang konstruksyon sa naturang gusali ay upang maihanda na rin ang mga tuwa ng pamalaan, lalo na partikular sa panahon ng sakuna. Muli, si Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. Humahanap ng tulong upang maging bahagi ng solusyon, bagkos pinalalakas din natin ang kasanayan ng ating mga bahagi ng pamahalaan, partikular na ang ating human resources. With the facility above of this building, we may have more data analytics, measuring problem, projecting plans, and cushioning or create action plan to cushion the masamang magiging epekto ng isang hamon sa ating pamayanan. So, yan po ay mga paghahanda o mga gamit na in my own little way that I acquired going to school and places across. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Bas Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 29 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Inaasahan pong bababa ang presyo ng galunggong sa mga pamilihan sa Pebrero ng kasalukuyang taon. Batay po ito sa report ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito ay dahil sa pagtatapos ng 3 buwan na closed fishing season sa probinsya ng Palawan sa Enero at 31. Ang closed season ay pinapatupad upang bigyan ng panahon ng mga isda na magparami at mapanatili ang balanseng ekolohiya sa karagatan. Sa kasalukuyan, ang presyo po ng kalunggong mga kabombo ay nasa 180 pesos hanggang 220 pesos bawat kilo dito sa Metro Manila. Inasahan naman ng Bureau of Fisheries na maaaring bumaba ito ng 20 pesos hanggang 40 pesos kada kilo sa Pebrero. Ayon sa tagapagsalita ng ahensya na si Dr. Nazario Briguera, mas marami ang supply ng galunggong sa mga palengke sa mga susunod na linggo. Ang galunggong ay tinaguri ang pinakapopular dahil sa pagiging abot-kaya at madalas na ulam ng bawat pamilyang Pilipino. Bombo International News. Sumampa na sa 17 ang bilang ng mga nasawi sa landslide na tumama sa West Java, Indonesia nitong weekend ayon niya sa Disaster Mitigation Agency, habang dose-dose ng katao pa rin ang nawawala. Ang landslide sa Pasir Lango Village sa Bandung Barat, mga 100 kilometers timog silangan ng Jakarta, ay dulot ng malakas na ulan na simula pa noong Biyernes. Mahigit 30 bahay naman ang nailibing at 73 ang hindi pa natutunton. Kabilang sa mga natrap ay 23 Navy officers na nasa border patrol
patrol training. Nahihirapan naman ang rescue operations dahil sa malakas na ulan at kawalan ng access sa mabigat na mga kagamitan. Nitong nakaraang linggo, tinamaan rin ng flash floods sa ilang bahagi ng West Java at Jakarta at pinilit ang mga residente na lumikas sa mas mataas na lugar. Itong insidente ay kasunod ng malawakang pagbaha at landslide sa Sumatra 2 buwan na ang nakalipas na kumitil naman sa nasa 1,200 buhay at nagdulot ng malaking pinsala. Bombo Sports News. Sa nagpapatuloy po nating pagbabantay mga kabombo, dito po sa nagpapatuloy na Women's Tennis Association o ito hong WTA 125, ang kauna-unahang Philippine Women's Open hosting ng Pilipinas mga kabombo. Inaabangan na po ng maraming mga Filipino fans ang nakatakdang laban ng 5 mga Pilipina ngayon pong araw sa nagpapatuloy pa rin na Philippine Women's Open. Pawang gaganapin po sa Court 1 ng Rizal Memorial Tennis Center diyan sa lungsod ng Maynila ang laban ng 5 Pinoy na magsisimula mamayang alas 2 na ng hapon. Una sa mga lalaban ang wild card na si Kay-Ann Embana na haharapin ang kanyang kalaban na si Tatiana Prozorova sa singles category. 2 doubles matches naman ang nakatakda kung saan ay mauna pong lalaban ang 2 Pinay na sina Elizabeth Abarquez at Ruby Bolete. Harapin ng 2 Pinay ang pambato ng Japan at China na sina Hiroko Kuwata, ang Chinese tennis player na si Ki Yu-ye. Panghuli dito ay ang laban ni Steffi Aludo at Tiniel Maris. Nakakarap naman ng 2 Japanese tennis player na sina Mana Ayukawa at Kanako Morisaki. Mamaya mga kabombo, mga alas 3 o alas 4 ho ng hapon, inaasahan pong matatapos ang laban. Kaya abangan po ang resulta ho nito sa Bombo Radio Philippines. Pwede po ninyo kaming i-follow, pwede po kayong mag-monitor sa ating social media pages para po sa resulta ng magiging laban. Samantala sa iba pang balita na tinutukan ng ating news team, ang sagutan naman ni Senator Rodante Marcoleta at Senator Risa Hontiveros kaugnay sa isyu ng usapin sa West Philippine Sea, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May mga balita dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Jai, sa patuloy na mainit na usapin ng mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea at pagkukondina ng Chinese Embassy sa mga opisyal ng Pilipinas sa pagpapahayag ng ipinapagitang agresyon ng China laban sa bansa. Bahagyang nagkasagutan si Senator Risa Hontiveros at Senator Marcoleta sa pagbabalik ng sesyon ng Senado kahapon. Sa kanyang interpellation para sa privilege speech ni Senator Risa Hontiveros kahapon, pinustyon ni Senator Rodante Marcoleta ang mga naging aksyon ni Philippine Coast Guard PCG spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, hinggil sa pag-post ito ng mga AI-generated pictures ng presidente ng China. Git ni Marcoleta, hindi umano nakakatulong ang mga ganitong aksyon para maresolba ang problema ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ibinahagi din ng senador ang kanyang pakipag-usap sa bagong ambasador ng China kung saan kanilang napag-usapan umano ang mga maaaring hakbang upang matigil ang sigalot sa pagitan ng China at Pilipinas. Ayon kay Marcoleta, nais din umano ng China na magkaroon ng kapayapaan sa 2 bansa. Dagdag pa naman babatas na dapat nang tigilan ng mga aksyon na maaari pang makadagdag sa tensyon sa pagitan ng 2 bansa. Kung saan binigyan din ito na kung isasantambi lamang umano ng isyu o ang isyu ay maaaring maging kakampi pa ng Pilipinas ang China sa mga susunod na panahon. Kaugnay pakinggan natin na naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta. Si Commodore Tariela, habang nag-uusap tayo, nagpapakita ng ganitong mga memes at saka yung mga caricatures na negatibo, Mr. President, hindi po nakakatulong eh. So ano po ba yung ating moving forward? Wala na ba tayong gagawin kundi puro patutsadahan na lang? Hindi po makakabuti sa pagitan ng 2 bansa natin. Malaki po sigurong mga dapat pag-usapan at napakalaki ng China, napakamayaman ng ekonomiya ng bansa na pwede po natin sigurong maging siguro kakampi sa mga darating pong mga panahon kung maisasantabi po natin ang mga sigalot na namamayani sa ating bansa. Nanindigan naman si Senator Risa Hontiveros na hindi patutsada lamang ang mga ginagawang pagsalita ng mga opisyal ng Pilipinas para ipagtanggol ang pagmamay-ari ng bansa. Partikular na ang pahayag ni Tariela sa mga agresyon ng China sa West Philippine Sea. Binigyan din ng senadora na maaari lamang may turing ang nakakampi ang China kung ititigil nito ang mga ginagawang aktibidad laban sa puwersa ng bansa sa West Philippine Sea. Kabilang ang pagtataboy sa mga mangingisdang Pilipino, paggamit ng water cannon at lasers sa mga barko ng Pilipinas at pagharang sa resupply operation ng AFP.
Dito ng Tiberos, hindi ito gawain ng isang kakamping bansa. Huwag na pakinggan naman natin na naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Pwedeng maging kakampi kapag itinigil yung ganyang mga gawi ng isang hindi kakampi. Mga gawi ng isang hindi kaibigan. Pwedeng maging kakampi. Hindi simpleng isa-isang tabi yung sigalot na sabi nila tayo ang may kagagawan, na kapag nagreklamo tayo, tumutol tayo sa kanilang maling gawi sa ating Navy, Coast Guard, mangingisda, bayan, sasabihin nila, masyado naman kayo isa-isang tabi niyo yan. Hindi po. Hindi po patutsada ang ginagawa ni na Senator Kiko, Senator Erwin, Representative Chel, Representative Laila, ako at dumadami pang mga Pilipino. Hindi po patutsada lang yan, Mr. President. Yan po ay seryoso at marubdob at sa kaso ni Commodore Tariela matagal nang pagtutol sa maling pagtrato sa atin ng ibang gobyerno at pagtaguyod po sa interes ng ating bayan. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa pusong Bombo Radio Philippines ang naging sagutan ng dalawang senador. Naging hati ang opinyon ng publiko sa naging usapin sa isyo ng West Philippine Sea. May mga reaksyon ng pagsang-ayon sa mga pahayag ni Marcoleta, ngunit may mga kumukontra naman at nagsabing tila ba ay pinoprotektahan umano ng senador ang China. Samantala, sa pagtatapos naman ng sesyon kahapon, inaprubahan ng Senado ang resolusyon na kumukundina sa mga pahayag ng Embahada ng China sa Pilipinas bilang hindi tamang pagkritiko sa mga opisyal ng bansa. Nakapaloob din sa resolusyon ang panawagan sa Department of Foreign Affairs para gawin ang mga kinakailangang hakbang diplomatiko upang ipagtanggol ang dignidad ng Republika ng Pilipinas. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo. Yes, Bombo Genesis. Doon sa naging sagutan ni na Senator Marcoleta at Senator Risa Hontiveros, hindi ba nagkaroon ng tensyon to the point na may umawat na sa kanila? Bombo Genesis, sa sesyon kahapon ay naging profesional ang dalawang senador sa kanilang pagsasagutan kung saan mahinahon ang kanilang palitan ng kanilang opinion. Hindi nga dito sa usapin ng issue sa West Philippine Sea. Maayos naman itong natapos hanggang sa ito ngang nagkaroon nga ng desisyon na magkaroon ng resolusyon para dito nga sa pagkukundina ng Chinese Embassy sa mga nagiging pahayag ng opisyal ng Pilipinas. Pero other than kay Senator Marcoleta, parang sinamahan din siya ni Senator Robin Padilla, no? And yung grupo nila na dating tinutukoy bilang DDS Black, wala sa kanilang pumirma, no, doon sa resolution na yon, Bobo Jello. Bombo Genesis, doon sa resolution na yon ay tanging si Senator Jinggoy lamang ang pumirma doon sa resolution na yon. At tama ka doon, Bombo Genesis, sinang-ayunan ni Senator Robin Padilla ang naging mga pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na dapat nga ay tigilan na itong mga aksyon na pwede pang dumagdag sa tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Bombo Genesis. So from minority, si Senator Jinggoy lamang yung sumama doon sa majority. Kasi parang majority na yung pumirma doon sa West Philippine Sea resolution na yun. Sige. Update pa rin tayo. May session pa rin ngayon, Bombo Jello, ngayong araw. Mamayang hapon ng alas 3, Bombo Genesis, ay itutuloy ang sesyon ng Senado. Okay. Bombo Genesis. Sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 19 minutes magkakabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa ibang updates tayo, hinimok ng 2nd Congressional Commission on Education ang Department of Education na wakasan agad ang tinaguriang mass promotion practices dahil yan sa patuloy na pagbagsak daw ng antas ng kaalaman ng mga mag-aaral sa iba't ibang mga baitang o grade level. Ayon sa ulat po ng komisyon, noong Lunes, ipinakita ho ng National Achievement Test at iba pang standardized assessment na maraming estudyante o mga mag-aaral ang naikakalas nang hindi pa po nakakamit ang pangunahing kasanayan sa literacy at numeracy. Sa grade 3, 30% lamang po may tuturing na proficient, habang bumaba pa sa 19.56% o halos 20% sa grade 6 at halos wala na sa high school. Yan po ay from grade 10 hanggang grade 12.
Nagbabala ang naturang komisyon na ang patuloy na mass promotion ay nagpapahina sa insentibo para sa maagang remedial na pagtuturo at nililimitahan ang kakayahan ho ng guro na tugunan ang learning gaps. Git po ng komisyon, dapat na agarang rebisahin ng Department of Education ang patakaran sa grade progression at retention, yan po'y upang maiwasan ang mas malaking pagbagsak ng kalidad ng edukasyon. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Update po tayo mga kamumbos na nagpapatuloy pa rin pong pagpupulong ng mga kinatawan ng iba't ibang mga lider na bahagi ng Association of Southeast Asian Nation. Yan daw kung pagpapatibay ng ugnayan ng turismo sa ilalim po ng Southeast Asia Plus 3. Tinalakay po sa ikalawang araw ng Tourism Forum. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Papalakasin ang naging ugnayan ng mga bansang usapin ng ASEAN at ang ibang mga bansa sa pagpapatuloy ng isang linggong ASEAN Tourism Forum 2026 na ginaganap dito sa lungsod ng Cebu ngayong ikalawang araw ng ASEAN Summit Enero 27. Ngayong araw ay dumalo ang mga chairman at mga representante ng tatlong malalaking karatig bansa ng Asya, ang Japan, China at Republic of Korea upang makilahok sa 48th ASEAN National Tourism Organization meeting. Ang pagtitipon ay pinapangunahan ni Department of Tourism, DOT Undersecretary Verna C. Buensustizo, na siya ring chairman ng Philippine National Tourism Organization sa ilalim ng temang Navigating Our Tourism Future Together. Nagtipon ang mga senior tourism officials. Layunin ng forum na higit pang patibayin ang ugnayan sa rehiyon at pabilisin ang pagbangon at tuloy-tuloy na pag-unlad ng sektor ng turismo. Tinalakay rin ang ASEAN Tourism Sectoral Plan o ATSP Post 2025 na naglalayong palalimin ang pagkakaisa at kolaborasyon ng ASEAN Plus 3 para sa mas matatag na kinabukasan ng turismo. Samantala, ipinahayag ni Mr. Hironobu Nara, ang Deputy Commissioner ng Japan Tourism Agency Ministry, ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng tumulong at nagbigay suporta upang maging matagumpay ang naturang kaganapan. Nagpahayag din si ang co-chairperson ng Japan Tourism Agency ng mga nasawi sa naganap na trahedya ng mga kamakailang landslide dito sa rehiyon at tiniyak ang kanyang panalangin para sa lahat ng apektado upang makabangon sa lalong madaling panahon. Kaugnay nito, ating pakinggan naging panayam ni Mr. Hironobu Nara, ang Deputy Commissioner ng Japan Tourism Agency. I extend my deepest condolences to the people who lost their lives and to the families affected by the recent floods and landslides in the ASEAN countries. I pray for quick recovery of those impacted and for the fast restoration of the affected area. Ngayong mga oras na ito, Bombo Genesis, dinanap na rin ang ikalawang meeting ngayong araw, ang 16th meeting of ASEAN-Russian Federation Tourism Consultation na dadaluhin din ng bansang Russia dito sa ASEAN Bombo Genesis. At higit 270 na mga participants ang nakilahok nitong ATF o ASEAN Tourism Forum. Bombo Genesis. Yung kabuuan ng kanilang initial na pagpupulong, Bombo Radio Cebu, wala naman naging sigalot or problema, no? Or halimbawa, gitgitan sa pagitan ng mga kinatawan ng iba't ibang mga bansa. Naging peaceful naman yung didiscuss o didiskusyon ng mga problema at mga improvement ng bawat bansa dito, Bombo Genesis, ng 11 members ng ASEAN at pati na rin itong welcoming din ng karatig bansa ng Asia, yung Republic of Korea, Japan at China, Bombo Genesis. Kasi kasali sila, no, dun sa plus 3 na tinatawag. From time to time, makiki-update pa rin tayo dyan sa may part ng Cebu area. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Radio Cebu. Mula rito sa siyudad ASEAN Philippines, 2026 updates ng Bombo Radio Philippines.
Ito si Bombo Rocky Lavares, nag-uulat for the number one most trusted source of news information, Basta Radio, Bombo. Ito ng mga accredited lawyer ng International Criminal Court at abogado ng mga biktima ng war on drugs. Ikinatuwa ang desisyon ng International Court na fit to stand trial na si former President Rodrigo Roa Duterte. Kuha tayo ng mga updates sa pag-uulat ng Bombo Radyo Rojas. Ikinatuwa ng mga biktima ng war on drugs ang desisyon ng International Criminal Court o ICC na ituring na fit to stand trial si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga kasong crimes against humanity. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Gilbert Andres, accredited lawyer ng ICC, sinabi niya na tinanggihan ng korte ang argumento ng depensa ng 80 anyos na si Duterte ay mahina ang kalusugan at hindi kayang dumalo sa mga legal na proseso. Haharapin ngayon ni Duterte ang mga kaso kaugnay ng umano'y partisipasyon niya sa maraming patayan bilang bahagi ng kanyang war on drugs simula noong siya'y alkalde ng Davao City at kalaunan bilang Pangulo mula 2016 hanggang 2022. Anya, sapat na ang malawak na pagkaunawa ng isang akusado sa proseso ng korte upang ituring na karapat-dapat sa paglilitis at hindi kinakailangang nasa pinakamataas na antas ng kakayahan ang kanilang pagganap. Itinuturing na bihira para sa mga international courts na ituring na ganap na hindi karapat-dapat sa paglilitis ang isang akusado kahit matanda. Sa kasaysayan ng International Criminal Court, ayon kay Attorney Andres, wala pang akusado na tinukoy na ganap na unfit para sa paglilitis sa kabila ng ilang petisyon ng iba pang akusado. Itatakda ang confirmation of charges hearing ni Duterte sa Pebrero 23 kung saan pagdedesisyonan ng mga hukom kung sapat ang ebidensya upang ituloy ang paglilitis. O yung panawagan natin sa ating pamahalaan ng Pilipinas ay mag-cooperate po sa ICC at talagang tulungan po yung ICC pati yung mga biktima para talagang ma-attain yung buong hustisya at katotohanan patungkol po sa nangyaring war on drugs. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao, mga kabombo, 4 sa 6 na bangkay o mga labi na na-recover sa lumubog na Amehara na kilala na. Ito hong isa pang marine vessel na dati pong lumubog dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. May report dyan ang Bombo Radio Davao. Nakilala na ang 4 sa 6 na bangkay ng mga pasaherong na-recover mula sa lumubog na MBCA Amehara. Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI Region 11, nakilala ang mga biktima sa pamamagitan ng Dead Victim Identification o DVI process. Naging posible ang pagkakakilanlan sa tulong ng mga pamilya ng mga biktima batay sa mga tattoo, marka sa katawan, dental records at mga suot na damit. Sa ngayon, tanging ang pangalan pa lamang ni Porfirio Lanorias Jr. ang inilabas ng NBI, habang ang 3 na iba pa ay patuloy pa rin hinihintay. Naanawagan ng mga otoridad sa publiko na iwasan ang basta-bastang pag-post o pag-share ng mga larawan at video na may kaugnayan sa insidente, lalo na sa social media dahil maaari itong magdulot ng kalituhan at makasagabal sa patuloy na investigasyon. Hiniling ng mga otoridad sa lahat na maghintay lamang sa mga opisyal na pahayag mula sa mga kinauukulang ahensya upang maiwasan ang pagkalat ng mali o hindi beripikadong impormasyon habang nagpapatuloy pa ang search and rescue operation at investigasyon sa naturang trahedya. Ang mga naano namin yan, yung mga false report na nare-receive namin through online kung saan-saan, pati yung family talagang sobrang apektado. Kasi iba-ibang information ang lumalabas na hindi naman talaga totoo. So that's why ang Philippine Coast Guard ay talagang before siya magbigay ng info, binabalidate po talaga ng todo before kami mag-release. Kaya sana po maintindihan nyo kami na hindi agad kami maglalabas ng any statement na pwede rin maka-apekto sa kinakandak namin na investigation. Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Coast Guard naman nilinaw na walang overloading sa lumubog na Ro-Ro vessel doon sa bahagi ng Basilan. Kuha tayo ng mga updates sa pag-uulat ng Star FM Zamboanga. Naglabas ng opisyal na revalidation si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan tungkol sa bilang ng mga pasahero at biktima sa naganap na insidente. Malabas sa further validation ng Coast Guard Station, Zamboanga,
Yung passengers, yung original na report was 332. Ngunit napag-alaman na mayroong 15 na hindi tumuloy sumakay. Nangyayari naman talaga yan dito sa lugar natin. So, naging 370. 27 pa rin yung crew. Ang na-rescue, yung survivors, ay 316. 18 yung casualties. At yung missing ay 10. At puspusan ang isinasagawang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard upang mahanap ang mga nawawala at makapagbigay ng kaukulang tulong sa mga pamilya ng mga biktima. Kabilang sa mga nawawala ang kapitan ng barko, 7 tripulante at isang PCG Sea Marshal na nakatalaga sa naturang sasakyan. Patuloy pa ang investigasyon sa sanhi ng paglubog ng barko, bagaman lumalabas sa inisyal na ulat na nagkaroon ng aberya ang barko malapit sa Baluk-Baluk Island bago magbukas liwayway. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panghuli sa ating mga provincial report, mga kabombo, 1 bilyong pisong halaga ho ng mga terminated project na sinasabing nasa kamay ho dati ng pamilya Diskaya doon sa may Iloilo City. Hanapan na po ito ng lehitimong mga kontraktor. May update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na tatapusin nila ang mga terminated projects ng mga Diskaya sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dizon, sinabi nito na maghahanap sila ng bago at lehitimong kontraktor para maipagpatuloy ang mga proyekto. Ngunit nilinaw ni Dizon na gagawin pa rin nila ang masusing investigasyon at sigurong mananagot sa batas ang mga involved kapag napatunayan na may nangyaring anomalya. Napag-alaman sa Iloilo City, hindi bababa sa 7 mga ongoing projects na inaward sa Diskaya-owned firms. Kinabibilangan ito ng safety facility construction at mga flood mitigation structures na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Ang mga firms na mga Diskaya na may proyekto sa Iloilo ay ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, St. Gerard Construction and Development Corporation, St. Matthew General Contractor and Development Corporation at YPR General Contractor and Construction Supply Incorporated. We will have to find a new contractor na legitimate to build and continue those projects. And we will do all of that this year. Lahat ng mga yan, iimbestigahan natin. At kung kailangan kasuhan, kakasuhan natin lahat yan. Si DPWH Secretary Vince Dizon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Itong Pinoy documentary film na Food Delivery Fresh from the West to Philippine Sea, nominado sa Cinema for Peace Dove 2026 doon sa Germany. May chika ang Star FM Manila. Tuloy-tuloy ang pamamayagpag ng documentary film na Food Delivery, Fresh from the West Philippine Sea, matapos itong maging nominado para sa 2026 Cinema for Peace Dove bilang Political Film of the Year. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng international recognition ang Pinoy docu na sa direksyon ni Baby Ruth Villarama dahil matatandaan na nanalo ito sa kategorya ng Tides of Change sa 2025 Doc Edge Festival sa New Zealand. Bukod dito, kasama din ang Filipino film sa 7 nakapasok sa shortlist bilang official entry ng Pilipinas sa 98th Academy Awards para naman sa Best International Feature category. Samantala, sa naging panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Direk Baby Ruth, masaya siya na namumulat hindi lang ang bawat Pilipino sa docu-film, kundi pati na rin ang ibang lahi sa dinaranas ng bawat mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. I guess if a story like this is meant to be seen, hahanap talaga ng paraan ng tadhana para mangalampas. This is our way of, sharing na this is who we are. So, pakinggan nyo lang kami. Kahit balibalik ta rin mo man ang mundo, saan man tayo makarating, Pilipino tayo eh. And we owe it to ourselves to
leave something with meaning sa mga ginagawa natin. So tayo as storytellers, as filmmakers, and as artists, our duty to our people is to inspire them to be a source of enlightenment. As a Filipino, tumitindig lang ako para sa kapwa ko Pilipino. Kasi hindi naman pwedeng paapi na lang tayo, na lagi na lang tayong talo. As storytellers, sana baguhin natin yung ending. Manalo naman tayo kahit ito lang. Magaganap naman ang awarding ceremony ng Cinema for Peace Dove 2026 sa Berlin, Germany sa Pebrero. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat, Star DJ Kimi Gora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Mga kababayan po natin dito sa Luzon area, lalo ho dyan sa may norte mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para sa mga taga Cagayan Valley. Ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan para sa mga taga-riyan sa may Pangasinan area at mga katabing probinsya. Sa Cordilleras naman nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa may bahagi ng Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan din ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Ratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Time, 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombuanay Sudto. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Standby kay checkero nato ng linya karon ni Bombo Brian Gonzales direktamente sa puluyan sa isa pa ka Ilonggo Seafarer nga nakasurvive sa sining trahedya dito sa area sa Zamboanga. And later on sa aton man sining pagpangalagad magapatabid kita no sa aton sining sister station ng Bombo Radio Bacolod. May kantanan man sa sining pagpasalamat sang alkalde sa Sagay
No, matapos ini iyang ti full support man to ang local government units ang Sagay sa pakigbahin man driyo pagpasakop sang Vios or ining banda nga Voice Idol of Sagay diriha sa bahin sang Pasigabong 2026 open category, the best and the most extravagant band contest sa Iloilo. Sa aton sining mga kabumbo, may mga pagkaliya ang local government sang Sagay ito may ara sa financial assistance nga gina-provide sa sining banda para iyang masuportaran ang ila sining pagpakigbahin diri sa Pasigabong 2026. Anyway, check ta na karon sa aton sining sister station ng Bombo Radio Bacolod right now sa linya naton na live si Bombo Brian Gonzales. Kaupod ang Iloy ni Carl Louis Buluntong. Isa sa mga Ilonggo seafarer nga nakasurvive sa trahedya nga nagalunta dito sa may area sang Zamboanga. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Yes, Bombo Champ live kita diri karon no sa may barangay Kabanban no sa may Banwasang Uton. Bombo Champ. No sa diin yari kita diri karon mismo sa puloy-an sa isa ka Ilonggo seafarer nga isa man ka survivor dito sa nagluntad iyang insidente sa may Basilan Pilas Island, Bombo Champ no sang Enero 26. Ang si Carl Luis Balontong Bombo Champ isa ka 23 anyos kagati residente no tumandok sang barangay Kabanban sa may Banwasang Uton, isa ka BS Marine Engineering. Kabanbanan, Bombo Brian? Yes, Kabanbanan, Bombo Champ. Isa ka BS Marine Engineering student no sa Western Institute of Technology kagati graduate na ini Bombo Champ kung hindi kita magsala kaga 1 year apprenticeship na lang ini ang ginabuhat no sang nasambitan iya nga si Carl Luis Balontong no Bombo Champ halin May 23, 2025 mapuli na ini kuntani kay tungod tapos na no ang iya nga pag-apprentice dito sa may Alisona Shipping Lines no Bombo Champ. May 23, 2026 man kagati ginakalangkagan ginakahidlawan man sang iyang ginikanan na kuntani ang ilang bata no Bombo Champ nga ti halos no isa ka tuig na lapit no nga wala diri sa ilang luyo no Bombo Champ. Ang pamilya diri gid no mismo sa may barangay Kabanbanan Bombo Champ nakahibalo no alas 6 na sa ngaga January 26 sa nasambitan iya nga insidente Bombo Champ sang may nagtawag no nga representative sang shipping line Bombo Champ sa iyang Iloy nga si Ma'am Evelyn Balontong nga aton man kaupod sa karon nga mga tinion Bombo Champ kagati didto na hibaluan sang iyang ginikanan ang nasambitan ini nga insidente matapos nga magtawag ang natungdan no sa ila pamilya Bombo Champ kagati ginakasubo nila una no tungod ang insidente nagbunga o kuno nagdulot sang mga fatalities no Bombo Champ kagati pagkadula pa sang iban nga pasahero sang nasambitan iya nga barko no Bombo Champ ang MV Trisha Kirsten 3 no uko ng Roro vessel Bombo Champ. Pero alas 8 sang aga no gin-confirm gid ni Carla Luis Balontong mismo sang siya ang nagtawag sa iyang ginikanan dre sa iyang Iloy nga hindi magakabalaka no tungod yara na sa safety no Bombo Champ ining iyang kahimtangan no sang nagtawag ini sa iyang ginikanan. Inline sinino Bombo Champ ari si Ma'am Evelyn Balontong ang mama no sang nasambitan nga persona nga si Carl Luis Balontong ang BS Marine Engineering kagati na kaupo dito sa mga survivor sa tinalikdan niya o na sa insidente nga natabo Bombo Champ. Ma'am Evelyn,
live kita no sa Bombohanay sa udto with the Bombo Champ sa pihak nga linya. Ma'am, kamusta ang nabatsagan naton sang nabala naton ang impormasyon do nga ang barko nga nasakyan sa aton nga bata naglubog? Siyempre, sang purmero sang mga 6 o'clock to nga nanawag ang sa office nila, nagkakabalaka gid kuya nga anong matabo sa bata ako ti ambal sang babae ito nga nagtawag nga ma'am nila guro nang hambal ya hindi ka lang magkabalaka ma'am kay safety naman nga nakasurvive na ang imo nga bata dito sa sa adto na sila subong sa Isabela sa ospital. Ano man lang to ang tawag tapos nagihulat-hulat pagid ko sang mga pila ka oras, mga 8 o'clock. Amo to nga do na pahamtang naman ang akon nga pinsar kay mismo ang bata ko na nanawag sa akon nga okay na siya. Nakasurvive na sila to kay dala sila sa ospital. Ma'am, antes sini nga insidente kaagahon ni natabo no, sa pagkabalo naton. May communication na kamong daanan ni Carl no the night before. Oo, mga alas mga pasado mga 6 guro na nawag to sa akon. Kay mga 8 kuno biyahe na sila pakadto sa Suluhulo. Amo lang tong last na nga 5 na sige halong kamo sa inyo biyahe nga bag-o nyo nga destination. Amo man lang tapos sige pa huway naka magtulog kay may biyahe kamo karon. Amo nang balyuan sa akon. Ma'am, usually consistent gid ang komunikasyon niyo ni Carl every oras siya kun aga naga-duty kag naga-chat. Aga kay si Papa ya galakat mga 4 tibugtaw na ko na ga good morning na ko na sa iya tapos mahambal man na sa nga good morning man. Amo man lang bala sa akon si paglakatan na ni Papa, nakalakat na pa si Papa. 5 uto siya ti bangon ka na da kag mga pima. Siling ko ti aga pa ninak mahigda-igda lang ko anay. Dito kay mambal man lang siya nga sige matulog na da liwat kay madga-duty pa ko. Ma'am, sang time nga to wala ka man natingalang adlaw na naka-communicate or wala gid naka-communicate ka dining ti Carl? Wala gid kay amo to nga kun aga ako na gauna gid sa iya good morning. Pero ato natabo kay alas 6 pa lang naka na ang opisina nga nanawag nga amo na. Ti gakabalaka na ako kay waay pagid si Tuto ka panawag mo siling ko mapalod ko anay karon bla dugay-dugay. Amo to pagka 8 o'clock nanawag siya. Ti sing ko confirm nga naka-survive yun ang bata ako. Bombo Champ, any follow-up question? Okay. Si Bombo Champ ini, ako po nimo sa piyak sining linya. Mga ano oras kang nakatawag sa imo si Toto Carl nga safe na ini siya? Mga 8 o'clock sir, nakapanawag na sa akon nga ara siya sa hospital sang Isabela. Anong adlaw ni siya nay? 26 sang mga 8 o'clock sang aga. 26 balik kagapon. Pero pagtawag niya, ano pa ginang mga ginistorya sa imo? Wala mo man lang to kay nanawag man lang siya kay siling niya para kuno nga hindi man ako magkabalaka bala sa iya nga siya na naka-survive na siya bala. May mga pilas ini siya nga naangkon, anong iya pamatsyag sa may ang sa tiilya kuno kay do nahulog ni siya kay sang natabuin na nang tulog na siya. Tapos may nagatingala siya kuno nga do may nagatulo nga tubig sa iya. Amo to nga way siya ginpukaw kuno sa mga upod diya nga amo na nang natabo. Nga balyas niya ay do may nagaginahod kuno nga sininggit gali amo na to nga na kuan ang barko nila gali nalunod. Ti may dalaya pa kuno ang iya nga papers ka ang cellphone niya. Kaso lang sang nakalakat na siya do nahulog sa kuno sa wingban nga karga sang roro. Amo to nga nahulog ang iya nga papers sa cellphone
Waya na ginbalik kay base siya kun balik ko niya pa to nga nahulog, kwaon niya. Base hindi siya kagwa, kag mapatay naman siya dito sa dalom. Di naglumpat na lang siya dayon. Bombo Champ, ang duty sinino ni Carla Luis 4 a.m. to 8 a.m. na Bombo Champ. Tapos 4 p.m. to 8 p.m. na naman. So though broken schedule Bombo Champ. That is why sa time nga to no kaagahon na tabo tulog Malapit mga among si Carl Luis sa Baluntong Bombo Champ. Pero ma'am, kamusta bilang bata si Carl? Okay man si Tuto sang halin pag-umpisaya pag-eskwelada sa WIT kay ginhimud usa niya ginagani nga maka-SA siya para nga makabulig sa tuition nga masarangan namon. Kay may buhin man ang SA sa obra-obra na sa school mo. Ma'am, ano pagid ang other nga mapabugal naton kay Carl kay dubati naton na ano siya Army Reservist kid man siya. Oga ano nga siya kay officer na sa sang school. Tapos kay gusto ya gina siya iya nga maka-officer apos nga ginambalan sa sang nga ma-training sila bala sa dingli hasta nga nag-reservist na sa Subong. Di kung kisa nga ari lang di sa Balaybe, patawag na sa sang serya sa kampo nga makadtuan sila nga patay nga sila ang ma-fire squad na ang maglubong, ga-attend na siya. Tapos ga-attend mala sa mga seminar nila sa Tigbawan. So ma'am, lastly, kamusta ang pamatyagan mo gid sa karon nga mga tinion? Subong doon nag-okay naman ko kay kapila naman mag-update ang bata ko nga okay man siya. Pero gusto yagi kunubwas nga makapuli siya, ti amo na nga padalaan siya sang pamasahe para makapuli gid sa kuno kay gapara nakay kuno subong kalawasan niya pasang natabo sa iya. Bombo Champ, house that kay mother no, Mother Evelyn Baluntong. May mga idugang lang ko nga pala mangkutanon na Bombo Brian. Yes, go ahead Bombo Champ. Sa diin ang kabina, may ideya ka kung nakasugid sa imo si Toto Carl kung sa diin ang iya kabina, ang iya ginatulugan. May kwarto na sa sir kay balaan niya ang naga-duty na sa sulod sang makinaan, machine kay marine engineering siya mo. Tiara na sa makinaya naga-assign nga aircon. Pero hindi ko kakuan nga kundiin siya damping kwarto gatulog. Okay, so sang nabugtawan siya nga may nabasa iya TL, nagwa sa dayon, amo to nagsaka siya sa wingban. Hindi nang malakma hindi nabasa na to sa sir. Tib do wala niya kuno nga daw gaginahod na. Siguro ang tubig basi nalapan na sa dalom. Kay nabitbit siya kunong iya nga papilis kag ang cellphone niya. Doon nakadanlog siya kuno diretso nahulog sa sawing ban. Ay, siho. Okay. Alright, tapos ano pa ginang natabo, Nay? Sang nagsulod ng tubig, matamat, nagalubdang ang barko? Anong nakaistorya mo si Toto Carl? Away na siya kaistorya sa akon sang ang pag-istorya sa akon sang ara na sila sa opisina sang Alison. Nga nasugat na sila sang barko nga balikda sa opisina. Anong yung istorya sa imo? Nga amo na ang natabuing nga nagatulo. Why siya kuno ginpukaw tapos nabatyagan niya na lang kuno nga may nagatulo nga tubig sa iya. Amo to nga nakabangon siya. Tinugin bala niya guro nga daw malunod na gindala ya tong paper siya kang cellphone niya. Ipabayaan niya lang to iya ang mga bayo ya sa malita. Kay nakadalog siya kuno hasta nga nahulog na lang to ang iya nga papers kag cellphone. Pinabayaan niya na lang to kay basis niya kun kwaon niya pa to malumos na lang siya kag mapatay amo to naglumpat na lang siya dayon sa barko. Ano na ni kalawigon? Mawa ay sa life jacket. Ano na lang ano na ang kalawigon sang pag-apprentice ni Toto Carl? Halin sang mitre na siya sir nagsaka sa Alison. Sa May 3 pa ni siya ma-end. Kay 1 year ang apprentice niya. Okay. Alright. Sa mo sad to nga insidente, ma'am, sa pagkilala mo sa bata mo, nagalaom ikaw nga mabisan paano ya makasurvive siya?
Hindi lang good ko sir kay siya mismo naghambal nga may life jacket siya tani. Pero ginhatag ya kuno sa sir yang chief engineer kay may edad na ina siya. Oh, very good. Para kuno nga makasurvive ang sir niya. Kay kabalo man siya kuno ya maglangoy, amo to nga naglumpatan na. Pero ay kuno makasurvive to ang chief engineer yang ginataga niya sang life jacket. Subot silingon ang chief engineer to na dalagin to sa mga ginbawian sang kabuhi, ma'am. Oh, napatay to kuno hambal sang bata ko. Kay siya yaw ay sa life jacket, langoy lang gid sa kay kabalo sa iya maglangoy. Ulihin na lang siya kuno nakakuha sang life jacket nga way man kuno higot gani to. Tapos sang kaagahon to kuno nga daw nagsanag-sanag na may nakita sila sang bantay dagat. Amo to gin-survive sila nga una nga 7 gindala sa Isabela Hospital. O, di ba mga ano kuno kalawig? Ano kalawig kunong pautaw-utaw nila sa dagat? Mga 3 to 4 hours kuno nga ang lutaw-lutaw nila mo sang iban nga ginkuha sang Coast Guard nga ang upo diya nga tagapututan dito nakasakay sa Coast Guard. Diya tawag ya gani kuno pero daway ga sabat. Dito na sila nakita ay sang aga na ni sa may asang 3 o'clock sang hapon dito sa Allison office. Ang tagapututan to classmate niya gini, ma'am? Classmate niya na nga sa wet nga upo diya na naglakat dito sa Zamboanga. Pila pa mga classmate ito nga nakaupod sa ila? Duwa lang na sila, sir. Duwa lang sila. Okay. Alright. Now, ma'am, ma-request ako sa imo. Kung pwede, ang isabat ni mo Tagalog para nga mabatian ikaw sa bilog sini nga pungsod Pilipinas kag iban sini nga mga kauturan naton sa luwas ng pungsod nga nagalantaw nga nagapamati sa karon. Ma'am Evelyn, ano po yung nararamdaman nyo ngayon nang nalaman nyo na safe at nakasurvive si Toto Carly ang iyong anak? Ang okay naman po ako, sir, kay narinig ko lahat ang tawag ng anak ko nga nakasurvive na siya sa trahedya. Paano nyo nakausap yung anak nyo, ma'am? Nung mga 8 o'clock po, sir, ng 26. Pag 26 na nasa Isabela Hospital na siya, nakahiram siya po ng cellphone ng mga pamilya ng kasama niya siguro. Yun nakatawag sa akin ng mga 8 o'clock. Nasabi nyo kanina, ma'am, na may nakuha si Toto Carl na life jacket pero ibinigay niya sa kanyang chief engineer. Sa chief engineer ako, no? Oo. Kay may edad na siya kuno, sir. Sobra 60. Tapos, unfortunately, yung chief engineer na binigyan niya ng life jacket, Why man nakasurvive? Hindi nakasurvive. Hindi po siya nakanasurvive, sir. Pero si Carl, marunong lumangoy? Lumangoy, opo. Alright. Sige po, maraming salamat po, Ma'am Evelyn. Bombo Brian. Yes, no, Bombo Champ, si Ma'am Evelyn Baluntong, no, ang Iloy ni Carl Luis sa Baluntong. Pero, Bombo Champ, in line sinino, napakigangutan naton diri. Mismo, no, si Carl Luis Baluntong, ang anak ni Ma'am, no, nga survivor, no, Bombo Champ, sa nagluntad niya insidente pag lubog, no, sang Roro vessel. Ginpahayag niya Bombo Champ nga ang iya mga ginikanan diri, no, hindi na magkabalaka tungod, no, yara na siya sa maayong nga kondisyon na apisar, no, Bombo Champ, nga may ginabatsa gidman sa iyang kalawasan nagapalanakit kag hindi siya maayo makalakat, no, Bombo Champ, kay tungod may sama din sa iyang tiil. Pero gusto niya na gid, no, magpuli, Bombo Champ, kag amuman, no, maswerte papasalamat gid niya nga ang yaman nga upod classmate mismo nakasurvive sa sining insidente, Bombo Champ. Yari bala, no, pamatian naton ang mismo pahayag sang survivor nga si Carl Luis Baluntong. Kumusta ang sitwasyon niyo dira karon diin kamo subong? Are kami di sir subong sa sir sa opisina sang Allison. Okay naman kami sir ang mga upod na mga pro pero ibang meeting pa, way pa kabalo. Sir, pila ka mong mga Ilonggo nga kilala mo, sir, sa nag-apprenticeship, sir? Bali, upod din ako nga classmate nga si JJ Reclayar. Siya na ang taga-pututan, sir?
Mina pututan. Kasmet ka na to, sir. Oo. Duwa ka mo upod. Sir, nakagwa na ka mo sa ospital sa Basilan. Ako lang na hospital, sir, kay ako pag-apot na sa Basilan, ako naging dala sa ambulansya para sa hospital. Sa Isabela, sir, no? Kamugindala, no? Sir, sa General Basilan Hospital. Okay. Sitwasyon nyo subong, sir, mga pilas, wala man siling dalag ko nga pilas, ged, nga naangkon. Ako, sir, na panda kay nahulog ko balan sa cardiac, sir. So, ano ang injury mo, sir? Ang injury ko, sir, ang akon kamot kagang akon nga kuan kay do naman ulang man to. Pero hindi ko gawa kalakat pa. Sa subong, sir, ang sitwasyon mo medyo okay naman, ha? Ang state sang imo nga condition, sir. Sir Carl, no? Ano ang experience mo, sir? Pwede mo masaysay sa amon mga oras hindi natabo? Ang natabo, sir, di man akong duty, di sir mong kay nakatulog ko sa kabina. Oo. Pagtulog sa akong nga kabina, may nabatihan ko nga may gaagat na tubig galing sa babaw. Abi ko, kwan lang na awas nga tubig galing sa may babaw. Dali, sa gilid ng gamong barko. Kaya nga mo nga kabina, sa dalong, tubang lang sang engine room na mo na muntirtahan. Kaya nga mo nga, ang amon nga, pagkato sa pertahan, may buslot, amon nakasulod ng tubig. Ang amon kabina na una lunod. Amon nakasaka na ko. Pagsaka ko, kay nabilin ko pa nga ako nga life vest nga isa, pero wala na ako nagbayon kay taas ang tubig. Pagsaka ko sa babaw, wala na ko life vest. Kag nahulog pa ko sa cardiac pag kuyog ka barko nga malunod na. Sir, lunod ka barko. Lunod sa barko. Upod ko sa nulunod sa barko, mga 20 feet na. Oo. Sana ko sa barko, nakalangoy pa ko. Asas babaw, ang moto na sulbar ko ba akong guhulingon. Sir, pero ano man yan, no? Kabalo ka man niya maglangoy, kagati, luckily, no? Nakaabot man mga otoridad. Mga oras nagabot sa otoridad natin, sir. Ngay dugay kay alaw namin dyan kami nalunod. Apat pa kami oras sa dagat ka, lutang lang. Pagabot ka, Coast Guard ka, ibang nga rescuer. Nabanta ta, sir, mga pila kamo pasahero, sir, sang barko? Ambot lang, sir, wala kami kabalo kung pila capacity kay ako, sir, sir, apprentice engineer ko, sir, wala ko kabalo sa deck. I see. So far, Sir Carl, no? Ano ang plano sang inyong shipping company, sir? May initial information na kamo nabaton? Wala pa man, sir. Ay dirito man kami sa opisina, ulat-ulat naman, sir. Kaya kung wala pa man informasyon, sir, mapuli na lang ako sa lilo kag makapusay, sir. Para kuha yung kapitalize. Sir, ano ang masiling naton diri sa aton nga mga himata, mga pamilya diri, sir? Kay mama kag papaabi nga ti subong safety na kita. Mambawan sila okay man ko. Kay kaya ko man akong kabulingan ni Silbaron. Pag ginapanumdong ko man nga makapuli ko sakto sa pamilya ko. Si Carla Luis Balentong na Bombocham, ang survivor naton nga taga Uton, no, Bombocham. Kagati sa karon, no, ang pamilya diri ginikanan Bombocham natungdan, maayo na, no, kay makatulog na sang maayo. Kagati ang pamatsyag Bombocham nga safety na ang ila bata. Bombocham tungod wala man ka magutod mo, ang isa man sa Sara nag-eskwela, kaya tungod may tiyo man dito nga nagatatas ka gusto mag-eskwela dito Bombocham. Kagati mo naman ang prioridad, no, gid sang ginikanan
ang safety gyud sa ilang kabataan. Kagati ila man ginapanawagan no Bombo Champ nga sa shipping company kung may mabulig na Bombo Champ bisan pa paano abi kung ano ang plano nila. Gilayon man no nga magpahibalo diri coordinate sa tagsa ka pamilya sang nasambitan iya nga mga natungdan. Bombo Champ. All right, thank you so much, Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Brian Gonzalez sa exclusive nga balita direktamente sa may Barangay Kabanbanan na Uton, Iloilo. Sa puluyan mismo ni Carl kag sa iya sining pamilya. Mayara man sang ginhimo kung tani ning buluhaton, mayong nga buluhaton sa iya si Capriyo, particularmente sa iya sini iyang officer ugaling may edad-edad na, no? Kag bisan ini siyang may life jacket, way gid ya mahimo nga maka-survive sa aton sini nga mga kasimanwa, pero ining si Carl gintingwaan niya bangod nga may ara sang training bilang isa ka graduate sang marine engineering, no? Makahibalo siya yang maglangoy hambal ya ganing sang matawgan ni Bombo Brian dito nga 20 feet na, no? Ini silang nagalubdang kag gintingwaan niya nga makalangoy, no? Nga paibabaw sa aton sini nga mga kasimanwa, para iya nga maka-survive. Pero ang iya sini ginalauman nga ang iya sini nga kaupod, particularly ang ila sini nga chief engineer, bangod nga may edad-edad na maka-survive man tani, rason nga iya sini nga ginhatag iya sini nga life jacket, why gid unfortunately why gid makaluwas ini banwa kag na lumos. No, sa aton sini mga kabombo, 3 tumtom 4 ka oras nga nagpautaw-utaw sila iyas kadagatan dito sa may islas may basilan, no? Antes mamanaptan sang bantay dagat to kang ini sila ang ginapang rescue, no? Sa karon sa aton sini mga kabombo tinagapabilin dito sa may Isabela sa ospital kag nagalaom nga ini ang gilayon nga makapauli. Matapos nga gindapata naman sang pagbulong bangod nga may pagmanol to sa iya sining tiil sa ini siya ang maglukso, no? Sa aton sining mga kabumbo siguro ang pamatsyag sa isa ka ginikanan nga makabaton sang balita nga nagalubdang ang Marcos Sus Maria Kagusib, no? Hindi naton ma-describe ang nasambitan siniyang pamatsyagan, no? Pero sang nagambal nga nakasurvive ang imo sini nga bata, susdo kinuha gurong taklob sang imo sini nga kalibutan no? Sa aton sini nga mga kabumbo, amo ning isa man sa mga ginapasalamatan karon sang pamilya sa mga survivor, no? Sa aton sini nga mga kauturan. 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon. Magpagkingangot kita or i-check nato ng linya ni Bombo Hana Andasa kay apisar nga kulang ang tawo sang task force or Iloilo City Anti-Smoking Task Force, pero lapit 300 ang ilan sining naprehendo sa pagpatuman sang anti-smoking ordinance during Dinagyang Festival 2026. Kag sumungman ang aton sini nga pagtabid karon sa aton sini nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, no? May kantanan man sa pahayag sang alkalde sang Sagay Negros Occidental kasunod sang pagkampiyon sang Vios, no? Diri iya sa Pasigabong 2026 open category, the best and the most extravagant band competition sa Iloilo, no? Ang Vios ni nag-champion man ni sa Battle of the Bands dito sa Bacolod pag maskara, pag dinagyang champion pag idri sa may dinagyang festival. Balikan tayo ni mga dalakuan ng mga impormasyon sa aton sinibanay nga pagpangalagan pagkatapos ginlamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anumang Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Apisar nga kulang sa tabo ang task force or Iloilo City Anti-Smoking Task Force. Wala ini nangin upang o rason agod mangin upang sa ila siniyang pag-implementar sang anti-smoking ordinance sa palibot sa syudad sa Iloilo during sang dinagyang Festival 2026. Mayara sa malapit 300 sila sa mga nagkaladakpan nga naglapas sa nasambitan sining ordinansa. And speaking of dinagyang 2026, next year kuno ibalik na diri sa may city proper area. Ang dinagyang kinalanta 4 tubtob 5 ka judging area.
Ti saton sini nga mga kabumbo mag-amo sina mayo kung namunang desisyon. No, saton sini nga mga kabumbo kag pahalinan nyo na ng mga balingag sa IFFIO kung ara pa na sila namin na pang sikaran. Di ba? Bumbuhana sa report, please go ahead. Nadakpan sa Iloilo City Anti-Smoking Task Force o kung ICAS ang 265 ka mga individual nga nagbaylar sa ordinansa sa siyudad sa Tion sa Ginagyang Festival Bombo Jump. Iniman ang nakaangot sa Regulation Ordinance 2021-255 o kanang Comprehensive Anti-Smoking Ordinance nga nagalabot man sa 5,000 pesos ang violasyon sa ining nasambit man yung ordinansa. Sa interview sa Bombo Radio kay Inigo Garingalaw, head sa nasambit na opisina, iyagin pahayag nga sa mga numero ginakabukusan inisang mga lokal kag mga pangayaw man. Kung madumduman sa nagliliman nga semana, may na-mention rin si Mr. Garingalaw nga timayara sa mga foreign nationals na nagkadaktan nga kasi di naglabot sa 3, 2 Manrika sa ilang isa man ka isa pa ka foreign national man, dugang at naging 3 ang kakadakpan ng mga foreign nationals sang ICAS. Kay Garingalaw, mas manabuing ikon na basihan man ang kabukusan ng selebrasyon sang dinagyang isa ka semana antes ang highlights. So balang ining record nagalin pa man sang 1 week before and sa highlights na gid mismo sang dinagyang festival. Dugang maniya na emphasize gid ang smoke-free city bangod wala untat man nga pag-anunsyo kung information, dissemination, mamasyam kung makita natin mag-obserbahan sa kada judging area except man sa mga may nakabutang man nga no smoking o kung layara man mismo sa mga gina-announce mismo sa mga host sa kada judging area, agad nga aware ang tanan kapil pa ang mga bisita diri. Isagid lamang sa mga na-experiencehan man sa mga agent knowing na di ka mailang makinig sila ang ayara lamang sa 25 na isa ko ka violator dira man sa may area sa business street na tigil na tikitan ini siya and gin kumos niya ang ining citation ticket kag gin dasok mismo matudughan sa ining ICAS agent. But then, maayo lang mga tiyara man ang presensya sa kapulisan kag na-train man sa maayo ang ining agent kasi kung how to deal bala sa mga sini mga violator and gin pasakan mismo sa kaso man sa kapulisan daw disturbance or disobedience mismo mamasyam ang ining nasabitan man nga nagpamastos ng mismo sa ining isa ka agent ng ICAS. Sa sunod nga tuig, nagalaong man ang sasambit na opisina nga mangin manubo pagid no ang numero man sa mga violators sa nasambitan nga ordinansa. Ipabati natin ang nanging pahayagan ni Inigo Garingalaw, ang head ng ICAS. Sige, as in previous nga interviews, no, gambal ko nga ang preparation niya sa ICAS kag implementation nag-start na siya at least 2 weeks before. Orientation, sa tanan ng mga pastada. So far, sang nag-final na, nagsigi-sigi kita, kulawog taon na siya in a week. Kag ang pulis na nagsabay man, mag-ibong sila sa ila initiatives, kag ang compliance naton sa LED screens, namin gid, kag ang announcement, ang coordination with the province, Raman, no? Kag ang result niya, na-emphasize gid ang aton nga smoke-free nga syudad sa Iloilo kag we could safely say nga na-proteksyonan ta ang kalamaan sa second-hand smoke even in the midst ng buto kadamo ang mga katawan. Sige, start ko na to 1 week before na ang atong total mga 265 sa event mismo, mga almost half sina sa event mismo nga 2 days. Kag may foreigners man kita nadakpan, of course before sang main event, 3, 2 ka Austrian kag isa ka Polish, nagbayad ang 2 kag hindi mas lucky ga do okay man sila kaya tiyan mo na iya kuno ordinance and sang kasadyahan damo man sing may mga nadakpan man kag may mga katribo man nga nadakpan balaan nila pero daw nag testing siguro
So amo na siya no, emphasize naton amo na kadamo gawa na dakpan. We would wish nga incoming nga mga dinagyang it will lower down some more. Mas mataas ba sir sa normal days na to operation? Hindi man gid siya mataas no. Kay kadamo abis ang multiplier sa amo nga time. We managed to write a letter to General Ligan kag ang OIC CD naton subong nga si CD Director nga si Sir Parilla naka-chance kita mong tindog sa tunga kag mag hambal man sa mga visiting nga mga pulis naton ginutihan ang ilang mga billeting areas kay paghambalan man kag ang result daw amo to siya event sila naga-admonish kung may ginadakop ara dahil gitindog no. Actually may isa kita ka incident na daw medyo hindi naming incident na dakpan siya gin kumo siyang citation ticket kag gin dasok sa dugan sa aton nga nga agent. So nag-respond ng pulis dakop siya may ara siya other charges gin pas sa asawa niya kay tabok siya nga city naton nagbayad man sila. Ang messaging naton is that importante gid nga ang lagko nga events kag festival naton should be smoke free. Inclusive na siya, hindi maproteksyonan ang mga tao sa paghaplo sa vape o kung cigarette smoke. Kag healthy siya nga festival which kung tanawon naton good governance na. Kag ang messaging pagid naton is that instead of making ang aton nga ordinansa nga pahigadon kag stay lang anay in lieu of mga bisita ta amo na nga time gina-emphasize naton ang aton nga anti-smoking advocacy kag ordinances kay nabalaan ginaton nga importante gid sa livable kag healthy nga cities nga events iya mga events gina-uphold niya ang healthy environments. Sir, na-mention mo, sir, nga may isa ka agent ka daw yun agisian sang ticket. How common it is, sir, sa mga agents naton? Diri sa syudad na notice ko no, hindi man masyado. Kaya siguro sa kadugayon na naman, kag sige-sige, mostly daw babaan na lang yun. Kag, siya, daw rare na siya nga event. Usually nga nagalapit-lapit sa violente ang reaction sa tao. Mostly, kung magdakpan na, gusto na siya masabat man, mamangkot man, pero usually kapatiket na siya. Kaya ang ato nabi agents ni trained man kung paano mag-handle sina. And we do have tie-ups with the na batian na naging pahayag ni Mr. Inigo Garigalaw, ang head sang ICAS Bombocham, kaangot sa ilang nangin mga nadakpan na nga violators sang anti-smoking ordinance sa siyudad ng Iloilo. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Nagapakita gid lamang nga ti seryoso iya ang Iloilo City Anti-Smoking Task Force, Iloilo City Government sa pagpatuman sining nasambitan karon iya nga ordinansa. Muna bla kadamo sa mga matahom kag kun i-implementar lang sa gusto epektibo gid sinitani kun nga ordinansa mo. Galing kiti mo nang isabla hindi ma-implementar sa nga mayo, hindi ma-enforce. Anyway, standby ka mo kaya rin aton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod sa aton man sining pagtabid sa ila. Kay na-interview nila dito ang alkalde sang Sagay, no, Negros Occidental. Matapos nga mag-kampiyon diri sa Pasigabong 2026, a Bombo Plazuela and Star FM Showdown of the Bands. No, the best and the most extravagant band competition. Check naton sining sister station si Bombo Erlin Bayonita. Welcome and good afternoon Bombo Erlin. Malipayan kami dari Bombo Chama. Kag syempre bilog nga Negros Occidental sa pag-champion. Waye ko nagsala nung hindi ka mo pagpaslawon sang Vios Band Bombo Cham. Amo gani Bombo Erlin daw kasubong nangin nagdilang anghel ikaw sanggin
mensyonar nimo ang pag-interview ta sa bilog sining grupo. And subong man, ang nag-first runner-up, taga Bacolod City man, ang isa pagin ka banda, halin man dira sa inyo. Ang second runner-up, ang ATC band diri sa Iloilo. Atong upod man tayong interview si Sir Gavin Ariel Pineda ng Iloilo, no? 2 out of 1 Bombo Erlin, pero bati ko suportado sa LGU gali isang sagay ang Vios band. Paano, Bombo Erlin? Suportado gini nila Bombo Cham kay actually ang Vios Band grupo na sang tanan nga mga nagdaog sa Voice Idol of Sagay. Aba na nila acronym. So nagtukod sila sang banda. Di kumbisan din na makadto ang banda may ragid na sang support ang LGU sang Sagay. In fact, subong tiambal ganin ni Mayor Leo Rafael Cueva nga nagaserbe na nga daw ambassador sang Sagay ang Vios banda. Kag grabe ganing pasalamat niya sa Bombo Radio Iloilo, Star FM Iloilo, kag Plazuela de Iloilo sa pagpatigayon sa ngamunin bala nga kompetisyon na Bombo Cham. Kay silingan niya daw naglawi gabi ang panahon nga ang ining talento sa mga bata do hindi gid bala lubos nga mataga na sa igtalopangod sa iban nga mga entities sa mga institutions, but through us sa Bombo Radio natagan pagid sila sa ligwa sang kahigayonan nga mapakita ang talento sa sinemang kabataan. Imagine mo mga senior high school paningiban ang iba na tanan gina sila actually ginaupdan sa mga ginikanan nila bisan din sila magkadto kadi syempre magluwas nga mga huben pa mga babayi tanan saling niya grabe na gali kasikat ang grabe kasikat ang Vios Band nga nagadala sa ngalan man sang Sagay City at ang Negros Occidental tayo siling niya bisang pangayaw kami na sarangan na yan na muna Bombo Cham. Amo gani Bombo Erlin, magluwas sa ginikanan ti dala ang extended family, may mga lula, lolo, tiyo, tiya, kaga may mga gagmay pagin nga kabataan, siguro mga manghod nila to sang membro sang banda kasadya Bombo Erlin kaga pagdao gani sinila paglawag nga sila ng champion, nangin emosyonal ang tanan sining membro sang banda pating ila sining mga supporters kaga may another category ang Bombo Radio Plazuela kaga Star FM Iloilo ang pasigabong ining 21 and below bala pasigabong 21, no? Pero maskin pili nila nga sa open category sila ya mag-intra kay pang open category gin man gali ang abilidad Bombo Erlin. Ang ining banda practice nila Bombo Cham alas 6 sa gabi sa alas 9 sa gabi pagkaaga may eskwela pa sila mo bisan mayaran sila sa mga exam pero caring gyapon Kwa gyapon. Anyway, luyag namon mabatian diri ang pahayag ni Mayor Cueva sang Sagay City Bombo Erlin. Sige, matian natin mo siya mga alkalde sang Sagay City, Negros Occidental, Mayor Leo Rafael Cueva. Proudly kami na sa ila. You know what? If you know the history of the VIOS, so we have a VIOS program here in Sagay. Program nga para sa mga kabataan, nga magpakantahon, nga mag-contest namon dire for how many years. So, ini mga kabataan sa VIOS band, nag-organize sila to form that VIOS band. But they are from the VIOS program namon dire sa Sagay. Nga every year we have that program nga kung sino may mga talented nga mga kabataan nga intadara amo nang ilang history. That's why kaya ginapasalamatan ginamo ng mga like in radio station like kamo nga ginasuportaran nila sila kay it's something we are really proud of kay do ka talented nga mga kabataan. Kaga I heard no may araman sa kuno na dagan man diri sa Negros. I think it kamo man nag-sponsor gani ko no. Yes. And they're ano anang they became popular na sa ila all girls na band. We are really proud of them.
Oo. Anong reaction mo, sir, kay bisan pangayaw sila sa Iloilo? Sila ang naga-champion. Damo man ni sir sang mga banda abi from Panay Island nga nangin nila kompetensya. We were really proud of that. That ang amo di committee subong sang BIOS nga program namon do ka motivate na gid sila na magsigi sini kag asasagay non si Gavin di sila magiging proud sa ilang nga mga kabataan kag girls band pa abi do ka really it's something we didn't expect matabo sa ila but it did I hope na continue na nila ang ila well in a way maghambal sa BIOS band daw ambassador na mo na here it's agay kanaming pagdako nila ng band. So may BIOS committee gali ka mo mayor sa city? The name of the program is BIOS, Voice Idol of Sagay. So dila sa tanan nagsugod dila sa nag-interest na program. It's a contest every year. So amo na and it's been for how many years na ang BIOS na program sa Sagay dugay na. More than 10 years na. Oo. Dugay na. Pero sir, ang BIOS band, bisan din sila yung mag-participate, kumbaga, dala niya man gyapon ang ngalan sang Sagay City Negros Occidental. Yeah, well I'm proud of that. But they are a private band. If you look at it, private sila nagbutang sa nag-form sila. But we supported them. Oo. Mayor, supportan mo sila. sa next year, sir, mas dako pagidning premyo nga ihatag sang Bombo Radio Iloilo with Star FM Iloilo and Pazuela de Iloilo sa Battle of the Bands nila dito. Will you invite more bands abi from Sagay to join sa sininga competition? Yeah, well, that's a news nga pabalo na mo diyang ibang nga band para at least they can try out ang ila capacity when it comes to different bands, no? Ma-invite kami ganit sa inyo if you have time. At least makita yung history sa ngamon BIOS program para makalantaw man ninyo ang how those ladies grow to be that kung ano pang that effective nga band or an all girls band. Kaya we were proud nga it's not only the way they sing but they have talents, they have equipment may buy so tanang equipment ang musical instruments. They really learn it lang gitutuod hindi lang kabalog sila ang ilang mga musical instruments. So that's a very good namin sila nga paglantaw namong kanaming motivation sa mga kabataan diri. Ang mambal ko lang it's only na pride naton this Sagay but pride of the Negrosanon we have this kind of band and it is also a motivational factor sa atong mga kabataan lang. We can do more kung matutukan na may support lang sinawal sa atong mga local governments na to support them kay initially sang in their early years they need support man. So with the support of the local government or any organization it really matters, no? So really proud na ginbalik kabala ang mga talents sa atong kabataan nga makita naton. Thank you gid Bombo Radio for that activity ninyo sa Iloilo. Bombo Erlin? Si Mayor Leo Cueva, Mamucham. Mao ti lauman namon ni next year damo paginadihang mangayaw, no? Pero bisan pa paano nagadro dipin sa pamangyapon ang mga taga Iloilo. Pero ti amo na bintaha gidya kon may suporta from time to time sa local government unit kay ti mas ma-encourage pagid ang mga individual nga mayara sa talent nga ipursu, no? Ang ila siniya nga hilig, ang ila sini nga expertise. For example, sa bahin sa programa din sa Sagay nga Voice Idol of Sagay, ti amo na ang isa sa mga nagakadapat nga kundiin kundiin bala naga-excel, no?
dira kita masuporta para ngati ang dungog, ang kadalagan sa gyapon madala sang tagsa-tagsa ka mga representante just like kasagay dala ni Radri sa syudad sang Iloilo sa gyapon dungog sang sagay kay ginadala nila ang pangalan sang nasambitan sini nga lugar Bombo Erlin. Lamoy ban nga daan mo mo siya, makortisi ko lang niya po nagdaog na mo. Kaya mo nang masakit Pero na. kung why pa yan naka-join, why ban suportate, hindi na mo na yung ga-apply dara sa sagay, mo mo siya? Amo nang masakit nga kamatuoran Bombo Erlin kay ti success has many father kuno mo but ano ganina defeat is an orphan. Why na siya sangkwan? Pero ti amo na ganin sa interview ko kapon sa manager sang Vios Band. Isa gini sa or una niya gini actually ningin pasalamatan ang City of Sagay sa suporta nila. Magluwas ka tila gani ang programa ang Vios Band. Pero ti mga opisyales wala todo suporta. Dari sa Vios Band nga magdadala sang ila yang ngalan. Aba nang grabe masalamat nila sa Bombo Radio Iloilo, Star FM Iloilo, and Plazuela de Iloilo because kamay amon ning programa nga maka-showcase. In fact, hindi lamang ni sila ining sikat sa Negros or dira sa City of Iloilo. Kaya nagligad nga adlaw at to sila sa Bingawan, mabudyam. Sa imo hometown kag sa hometown man sang roots ni Bumbutsam na masyar sila kuno to Bombo Erlin. Oo, nag-perform sila to. Tapos halos adlaw-adlaw yung mga gig ng mga kabataan. Tila uman ninyo sunod nga tuwing damo sa mga taga Negros da. Ati amagon gid ni Bombo Erlin mo isa man ini sa mga wake up call no? Sa bahin man diri sang syudad sang Iloilo ngati tadi makamarasmas man balang ati amakon muna most prestigious festival Hall of Famer Queen of All Festival, Dinagyang Festival, may pa-contest kita diri nga Battle of the Bands. Tapos, ang nagadinaog diya Bombo Erlin, mga pangayaw, hambalon ta na maginabi nga ti may nagdaog man, pero ti dapat hindi magpapirdi ang mga Ilonggo sa mga ni Grinse kag Bacolod non, Bombo Erlin. Tilaing nga jabe ako na grabe ang suporta iba dyan mo pero sa Vios ang City of Sagay nagasuporta sa ila tanan nga sa mga stakeholders nga taga Sagay Bombo Cham nagasuporta sa ila titaw sa ano bala na nga sa kada performa nila lain ang bayo nila grabe pa isang kabatalyon gid sila magtabok. Ti anon mo abi kay bisan banderitas dia haw nga banderitas lang baisan pa diyan sa amon mo. Ti kundi. Sus Maria kag gusip po. Amo na bla. But sa gyapon na, no? Basi pa lang matulupang danman sang amon sining mga opisyales diri ang potensyal sining mga kabataan man diri sa syudad sang Iloilo and eventually makabulig sila para nga mayara man sang ma-encourage sa aton sining mga youth nga kung ang imo sinihilig ara sa music kung may suporta from our government mas mapahapos nga maano pagid kung saan pa bla ma-explore no kag madugangan ang ila sining abilidad Bombo Erlin. Check to gid balad mo kada isa sa aton lain ang aton potential. Tay para sa mga banwa nga ni or syudad nga manamay magkantang ilang mga pumuluyo iban sa sports naman. This time inatagan na to na sa ligwa ang ini mga banda kami mga abilidad gid balay imagine mo iba niya kabalo lang magkanta iba niya kabalo pag gid mag kuan mo siya mag uyat sang musical instruments kam nami man magkanta gitara bass guitar drums ang keyboard no ti sa taga Iloilo may abilidad man kami di Bombo Erlin sabi nyo dinalasin nyo may gakanta man diri kag may ginauyatan man, hindi lang galing musical instrument, kun hindi botilya, baso.
Palas. Samtang nagainom, kay gabi joke, amo na blang balya, I did it my way. Buberlin? Pag gado-gabi na to na mamutsam. Nasuporta, bala ng kinanglan, bala mo hindi man basta-basta ang gasto. Kung gusto mo ganyan tinami man yung kuwane, ang performance, mga sponsor, dablabo mo, tsami labi ng LGU, gid. Amo gani. Sige balikan na kita sa masunod nga mga inadlaw. Diri kay balaan ko may isa pa kamo dira ka banda nga nagdaog pagit makol mo na duwa gid ka taga Bacolod, isa ka taga Bacolod City kag isa nga taga Negros, no? Nga nagdaog. But anyway, sa gyapon gabato ang mga taga siyudad sa Iloilo masuportaran basi kon kami naman sunod nga tuig ang ma-champion. Salamat kid Bombo Erlin. Again, salamat agad kay Bombo Cham Colin Hover. There you have it, si Bombo Erlin na bayunita sa Bombo Radyo Bacolod. Antes ko mag-extro, ang pinaka-paborito ko yung nabatian niya Engineer John Deb. No? Sa muna blang abilidad, iba niya microphone kag gitara, microphone kag keyboards, microphone kag drumstick ang ginauyatan. No? Ang isa ko pag ka pinaka-paborito nga, di ko gin malipatan, microphone kag botilya, tapos ang kantaya, every time I kiss, I feel your lips. Wow, sus Maria kagusip. Tapos, giga mo, mga mo na nga mga galawan, why na, bugto na. Anyway, standby na kamo sa kapo lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombot siya, mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, sigurado. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatuga sang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. But ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It is now 12 minutes after 2 o'clock. Nagapanumbalik kita. This is Tita Regine and today, magabasa na kita, mag-enjoy kita sa mga kasaysayan, mga istorya. Sinulat kag gin pulawan, gin bugtawan, gin pangabudlayan. Sa ating mga letter senders, hello gidira sa inyo tanan, mga suki naton nga mga tagpalamati. Hello man and good afternoon sa mga friends naton abroad, sa mga letter senders man naton dira. Kamusta na mga buhay-buhay dyan? Pwede naman kami nga maistoryahan what's happening to your life right now dira sa mga friends naton abroad. Welcome gid kamo and of course ang aton man nga mga tagpalamati diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Very much welcome gid ang inyong mga istorya nga luyag nga i-share, ipalabot diri sa kahapon lamang program. You can email your story sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kaupod ninyo si Tita Regine, of course. This is kahapon lamang program and here's our song para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP. From Cookie Zamora, Ikaw na Kaya. Good afternoon and welcome. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka at nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas.
pagmamahal na alay ng puso. Ay di magwawakas. Oh, yeah. Beautiful young lady, Cookie Zamora with a beautiful song, Ikaw na Kaya. 17 minutos na, makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. Ready na kamodira, all set, nakaplastar na. So here we go with our first story this afternoon, gina-share diri sa aton ni senior citizen of 3rd District. Mahal kong Tita Regine. Good afternoon. Happy New Year lang sa imo. Kasi tanan nga mga suki, isang imo matahong nga programa ang KLP. My first letter in 2026. This is your suki sa KLP, ang wala gid nakakataka sa pag-share sa mga stories, basta may time lang. Halos sa kada semana, ara gid permi, kag damo na gid ang nagasubaybay sa mga sulat ko Tita Reg. Sa senior citizen sa 3rd District. Nagsimba ako sa December 26. After Christmas, nagkita kami ni Maninay sa kasal namon ni Neni. Hambal niya, pero may gid ako nagapamati isang sulat mo sa KLP. Saling ko, mayugid Maninay. Amo, malang ina ang kalingawan ni ihado mo. Gusto ko lang maka-inspire sa mga listeners ng KLP. Sa subong, ay i-share ko ang nagkalatabo during the month of December and January. Bale, Christmas celebration and New Year. December 10 to 11, hasta lang dira amon klase nga mga catechists kay ang schedules ng ila Christmas party is 17. Nagsuggest ako sa heads ng amon catechists kung pwede makaayo kita kay Father para sa aton recollection. Kanami gid kung ma-prepare man naton aton self samtang nagapaabot kita sang pagkatawo sang aton maluluwas nga Jesus. Kag ma-renew man naton ang aton mga religious activities kag maging worth gid kita. Ang gina-aim ko dira Tita Reg nga maka-confession gid ako bag-o magtapos tuig. Thanks be to God, my wish is granted. Kadugay sa akon, kay damo akon ginapangayuan advices kay Father. Balaan mo naman Tita Reg, siling ko, halabas isala na ni ang ginahimo ko, kay binayaan ko na ang akon nga family para mag-devote sang self ko sa simbahan. Father asked me, naga-communicate man ka mo ni Mrs. mo? Siling ko, oo Father, naga-chat man kami, kag ang amon anak. Inchakto man ang lisensya ko nga diri ako magtiner sa 1st District kay ma-teach ako sa catechesis. Okay, magali ka mo. Kag isa pa Father, amo gid na ang akong ginahandom. Pag mag-retire na ako, mag-devote na lang ako sa simbahan. Okay man na, hambal ni Father. Kag siling ko, last ko nga pauli, September 10 pa. Nagsimba lang ako sa fiesta. Kag after sa aton Christmas party, kag mas wedding sa 13, mapauli ako anay. Bisan 2 weeks lang. Maayo man Tita Reg, waay na ako naga-doubt nga sala ang ginahimo ko sa mag-iloy ko. So pag-abot ko Tita, hidlawanay, gid kami nga tatlo. Naghag kag kiss ako sa ila. Kag magbirada duman pang himos sa akon mga cabinets. Grabe ang higko, kag dapat trapuhan gid. Kag ang mga lago ni Naz, ang anak ko, ay super dami. 3 kadlaw kag matapos. Sige lang obra ko. Importante, nagbanding kami, kag maserbisyohan ko man sila. Waay gid sila problema sa cleanliness, basta ara lang si Daddy. Siling ko,
Paano na lang pag magsakay na siya sa barko? Kay manug apprentice na siya, Tita Reg. Hidlawon gid kami ni Neni sa bugtong namon. Anhon mo abi, kay muna gid iya gusto. Life must go on lang, kag trust in the Lord na lang permi. Manug-retire naman si Madam Neni sa November this year. Ma-full-time na lang siya sa iya business. Maayo siya sa negosyo, pero kung ako, wala gid salig. Kay hasta kapital, dalasa pa. Haha. Dako akon heart, Tita Reg. Hindi ako kaginansya, laban pahatag. Ay nako. Hindi kita ko bagay magnegosyo. Ang bagay lang sa akon, ang maghimo sang stories sa KLP. Mag-teach, mag-ayos-ayos, so umuina akong specialization. Enjoy life to the fullest lang, Tita Reg. Learn from our mistakes. Be courageous lang. Permi kita sa mga ups and downs sa aton nga kabuhi. Be resilient and persevering. Have faith in God. Share ko gali ini, Tita Reg, December 31 p.m. Nag-chat sa akon si Mami Ding. She's a retired elementary teacher kag upod man namon nga katikist. Kanami sini sa iya, nagahatag siya seminar sa mga kalasalon. Naga-lector kag commentator man siya. Nag-chat siya sa akon sa iya man Facebook account. No hesitation gid ako. Kimautang siya kuno kwarta kay short siya. Kag ibalik man niya kuno karon sa gabi kun marilisan siya. Kinahanglan gid kuno ma-fully paid ang iya nga ginutang. Siling ko, okay, ti ko alang sa balay. My desire is, bisan amo na lang to ang cash ko, ihatag ko anay sa iya, ka hindi ko mabatas. Nga hindi ko siya mabuligan. Siling ko, may niece ako gapautang, pila utangon mo haw? Siling niya, 5K, ti sige utangi ako be. Kundi gitawgan ko ang niece ko, Tita Reg. So amo to dayon, siling niya, tits, hindi na si Mami Ding gaga-chat sa imo. Scammer ina siya. Balaan ko, ginhack ang FB account ni Mami Ding. The Lord saved me naman. Maayo gid, na-inform ako. Tani, na-scam gid ang kwarta ko. Tamo ina, basta maayo lang kita, Tita Reg. Ang intention mo, maayo lang, ara gid si Lord, gaupod sa imo. Mga realizations ko ina, bisan inosente ako, pero gusto ko magbulig. Waay gid ako ginpabayan. Si Lord na ang nagapanghikot para hindi ka mahulog sa mga malain nga mga tao. I learned from this experience. Sa sunod, aware na gid ako. Basta mga money matters, dun gani, ay careful gid kita. Siguraduhon gid anay antes maghatag. Gintawgan ko dayon pagkatapos hambal sang niece ko. Why na gid nagasabat? Siling ko, hindi kagali si Mami Ding, scammer ikaw. Sa mga nakabati, sining akon gin-share, maghalong gid sa mga nagapanunto. Hindi sila makahibalo, magpangabudlay, nagapakahapos lang sila. Tita Reg, sa 7 to 8, may klase na ako. Ma-inform lang ako kung may mga changes sa schedule para makabati man ako. So, madamo gid nga salamat. Hingagaw gid ini nga sulaton para maging 5 letters ang ma-drop ko tomorrow. May invitation abi ako sa birthday sa La Paz. Upod man namon ina sang una nga nursing aid nga una sa ako nag-retire. Pakantahon niya gid kuno ako. Pakantahon niya kuno ako. Sa tuod lang tamad gid tani ako maghala biyahe kay kagutok sa city. Traffic kag do hindi gid ako comfortable maghala lagaw. Nahuya man ako kay do maano gid siya. Damo missed calls sa cellphone ko, siling ko oo na lang gani. Tagaan taman lawas ta sa recreation, home visit, get together and enjoyment. So hasta na lang anay diri, Tita Reg, out of space na kita. This is Senior Citizen of 3rd District and thank you so much for reading my long letter. Kind regards sa mga suki kag sa mga KLP classmates ko. Very truly yours. Once again, Senior Citizen sa 3rd District.
kanami gid kung palapit ikaw sa Ginoo, ang Ginoo na ang mapanghikot para nga hindi ka bala mabuyo sa mga temptasyon, and at the same time mapahilayo ikaw no sa mga kapahamakan. Imagine that, mayo lang kay na istorya mong imo nga nis kag nakamuno siya sa imo. Ay tito, hindi na si Mami Ding, scammer ina. Di kundi tani natuntuhan kag gid, baw thank you lang tani sa 5K. But God is good. Nga ginpaiway ikaw sa amo sadto nga sitwasyon, nga malalangan ikaw, nga matuntuhan ikaw. Your heart is pure, gusto mo lang mantani nga makabulig. But there are people, no, nga doon hindi gid nami ang ilang intention. So tanan kita, let's be aware. Basta mga muna na gani, kanami gid no. I-verify anay naton, especially kung mga money matters. Ikaw gid man ni ang nag-text sa akon because karampant na subong no sa mga nagapang scam, kadamo na sa mga hackers. Anyway, sige, it's good nakapauli ka and you had bonding sa iyong mga family kag nagbawi ka gid sa ila, and at the same time nahimo mo ang mga himuon kagina mo ang magpanghimos-himos. Salamat gid sa imo senior citizens ang 3rd District. That is now 28 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila kang mga importante nga mapahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang Palayan kita sa pagdulo sa mga kasaysayan. Ari ang sulat ni Lola Amparing nga manog 97 years old sa ini nga April. Ginunahan ko na lang la. Magandang araw sa inyo lahat. Nga gaya ko na listeners, sa mga letter senders, mga magagaling, ng mga Bombo reporters, and of course sa mahal kong Tita Regine and family. Dinadasal ko palagi ang mabuting kalusugan nating lahat. Mahal ko, Tita Regine. We all know, no? Si Lola Amparing is a Filipino teacher. So that's why every time na magpadala siya sulat, in Tagalog yun na iya.
Alam ko na maraming sulat ko na ang napadala riyan, pero palagi ako napisanan sumulat basta may panahon lang at mabuti ang kalagayan. Tita, alam mo, sa ngayon, naalala ko ang mga bulong-bulungan tungkol sa akin, na kahit hindi umaalis ng bahay, pero kung sakali may pumapasyal sa akin, hindi mawawala ang chismisan. Tita, kahit ano-ano man ang aking maririnig, mabuti man o masama, smiling man ako gihapon. Tita mo na bala, no? Ang kasabihan na, Father, forgive them, for they know not what they do. To err is human, to forgive is divine. Tita, sa taong gulang na 96 and a half years old, hindi ako nanalig sa mga bulong-bulungan. Walang tao naman na nagbabato sa mundong ito. Lahat tayo ay tumatanda, kaya ugaliin lang natin ang pinakamabuting gawa at maging matulungin sa kapwang humihingi ng tulong. Tita, sa nakaraang tulong ko sa kapwang nangangailangan, malaki pa ang ganti sa akin ng may kapal. Binibigyan ako ng poong may kapal ng strength and energy, kaya ginapalawig ang kabuhi ko. Tita, hanggang sa ngayong panahon, kahit maraming taon ang nakalipas, hindi mabubura ang pagsutsot ko sa akon nga alkansiya, kag pati ang dugay-dugay na nga natipon ko na nga kwarta para may madudukot ako kung kinakailangan. Pinapahiram ko pa sa kaibigan para ibibili lang ng bigas at maintenance ng mga gamot. Tita, sobra-sobra pa ang ganti galing sa poong may kapal kasi hanggang sa ngayon, buhay at malusog pa rin tayo. Sabi mo, tita, 3 beses akong kumakain pero 2 kutsara ang kanin. Pero kumakain din ako ng kakaunting gulay at mga prutas. Palagi lang nagmimerienda. So naging eating habit. Tita Regine, ang ako naman i-share sa imo karon ang akon nga pagpangabuhi sa subong nga panahon. Para mo, tita, damo bla ang huring-huring nga mga co-teachers ko nga mas batang-bata pa pero nag-ulyanin at nagka-Alzheimer's. Tanong ng mga co-teachers na kaibigan ko na mas matandang-matanda pa ako sa mga co-guro ko na sa ngayon, nag-ulyanin sila at nagka-Alzheimer. Sabat ko sa ila, siguro wala sila sa ginakawilihan kaya nag-stagnant ang utak nila. Tiyama ba ako sa mga co-teachers, sa mga friends ko nga, kinahanglan, may ginakawilihan kita para ang utak naton hindi magtulog-tulog. Tita, ang tagal-tagal ng mga nakaraang panahon na ginamit ko ang utak ko sa pagsulat-sulat, salita na salita sa mga eskwela ko at kwentuhan sa mga guro sa school, sulat ng sulat, syempre ang utak natin palaging busy. Kailangan may ating nawiwilihan. Kaya ko, tita, bakit na hindi nag-ulyanin at nagka-Alzheimer sa taong gulang na 96 and a half years old? Hindi man ako mahilig maglantaw sa TV o magbasa kahit malabo ang akon nga mata. Ang akon lang ginakawilihan sa subong nga panahon, ang pagpamati sa mga issues, mga dramas, mga balita sa Bombo Radyo, kag nagasulat gid ako, kag nagapamati sa makasaysayan sa kahapon lamang, adlaw-adlaw. Araw-gabi ang mga ito ang aking nawiwilihan. Kundi lang ako malipat, pero ginalantaw ko mati ang record notebook ko. Sa kasaysayan, more than 300 letters na. Hamakin mo yan. More than 300 letters na ang aking napadala mula noong 2022 hanggang 2025. May kalapkip pa na ang mga Filipinong tula, kaya Tita Regine, sa akon nga ginakawilihan, araw-gabi, walang hinto, tulog lang ang off sa Bombo Radyo. Kaya mula noon hanggang sa ngayon, steady ang Bombo Radyo. Rain or shine, Tita Regine. So, paki-extend lang ng congratulations sa mga magagaling na mga Bombo reporters. Napakagaling nila at maayos ang pagbibigkas with proper diction, enunciation, and pronunciation.
Taos puso na papasalamat ako sa kanilang lahat. More power to all of you. Congratulations. Tita Regine, may nadumduman ako nga mga inagyan ko sa tuong unang panahon. Nga sa subong ay nagabalik-balik sa akong nga kaisipan. Tita, sang wala pa ako nag-schooling, ang tawag sa akon sang tanan nga mga neighbors namon sadto ay bata sang ati o ita sa bundok. Ay bala mo tita, ang buhok ko bala, kulot na kulot. Parang anak ng ati sa bukid. Halos adlaw-adlaw sadto, kapin pa kon Friday, nga market day, ay permi ako sa tindahan kag magpangayo, pangayo-ngayo sa mga friends nanday tatay kag nanay, kag ilabi sa akon maninay nga adlaw-adlaw nagapanindahan. Basta makita ko ang ninang ko, ginakuhit ko dayon kag magtanyag sang akon kamot. Pero may man ako ginatagaan sang isa ka sentimo, kag undi gani ako matagaan ay ginasalingan ko, bogit-bogit. So tungod nga palangga ako na day tatay kag nanay, ginapasugtan lang ako. Ti abi mo tita, almost ang mga tao sa palibot. Sa amon palibot, why nagatawag sa akon, sang akon nga ngalan, kundi ang siling nila, utawag lang sa akon nga, ari naman ang bata sang ati nga mapakilimos. Tita, kung mga neighbors namon, ang tawag sa akon, si Kasag, Maniwang, Tumbak-tumbak, Tibakla, o tita, butot balat ako sadto. Una gani, nga ginaalagaan ako sang maayos ang akong nga tatay kag nanay. Siling gani nila sadto nga, maniwang lang, pero mabakas magpangayo. Nga amo na gani, no? Ginahayuan ako sadto nga daw bata gid sang ati sa bukid. Nadumduman ko tita, nga kung may mga ati kag mga bata nga nagalibod sang alat, kalalaw, silhig, abaniko, dayon ako tawgon kasi ganun nga ang pareng ato na ang mga kasamahan mo o mga upod mo nga nagalibod. Nga wala ka pag-upod sa ila kay pareho ka mga ati sa bukid. Tita, bisan ginasunlog ako, wala man ako nagapusa sa ila. Sa mag-umpisa na ako sang schooling, wala na ako nagadayan o nagapakilimos, ay nahuya na ako. Kaya ginasunlog ako sang akon mga classmates. Bastante man ako sang pagkaon kag balon. Sugat dulong ako sang tatay ko sa school. Kag iya gid ako ginauyatan. Kay base madalagan ako kag maipit sang salakyan. Tita Regine, ako naman nadumduman ang akon inagihan nga pag-antos o sakripisyo sang ginkuha na ni Lord si tatay. Hanggang sa ngayong panahon, mahirap burahin sa aking puso't damdamin ang kahirapan na aking natitiis noong nakaraan na akala ko hindi ako makapagtapos ng aking pag-aaral. Tita, kung mainantuson ka, kaluyan ka man ng puong may kapal. Tita, permi ako sadto ginapustahan sa mga kapitbahay. Nabisan isa kasako nga asin maubos ko, hindi gid ako katapos sang akon pag-eskwela. Gani tita, akon gid ginantos, ulan init nga wala sang payong, nagakahig lang kay wala man tsinelas o bakya nga ginasuot sadto. Tita, kung akon madumduman, subong hinali lang, nagatubod ang akon mga luha. Tita, isa ka sentimo ang balon, kag kung kaisa wala man. Kag nagahulat lang sa akon mga friends kag classmates nga maghatag sa akon. Tita, hindi ko gid malipatan sa subong nga ang akon basang underwear ginabulad-bulad ko sa kalayo sa dapog kun magtig-ang ako hasta mamala kay akon pa isuksok pagkaaga. Pati bayo ko pa kay tipila malang kabilog. Tita, sobra-sobra gid nga pag-antos sa akon nga pag-eskwela. Gani kung mainantuson kag maukod ka lang sa pagtuon, makatapos ka gid at uunlad sa kaluoy sang puong may kapal. Maayo iya sang high school kay ting madamo na mga friends ko ang nagahatag sa akon sang papel o lapis kag pagkaon. Pero tita, sang college na ako, bisan isa sa mga classmates ko, wala gid ako katilaw sang kung ano-ano nga pagkaon. Pero tita, kung nagatinguha ka, kag ginaantos mo ang kabudlay sa pagtuon, makatapos gid ikaw sa imo nga handom kag kaunlaran sa kinabukasan.
Tita, bisan may kaya, kung tamad na tamad sa pag-aaral, hindi mo maaabot ang kasiyahan o kaunlaran. Gani, sikaping maging masipag para makamit ang kasiyahan at tagumpay sa kinabukasan. So lastly, here's my love, kisses and regards to all listeners, mahal kong letter senders, and Tita Regine and family. May God bless us all lovingly. Lola Amparing, and please kindly extend my taus-pusong regards, kisses and prayers to my co-letter senders, Kanday Mia ng Bigawan, Deo ng Putotan, Nanay Del ng Zaraga, Student Mom ng Lambunaw, at kasama niya na si Lola nga nag-wheelchair. Lola Dencio, Nanay Flor na aking kasimanwa sa Santa Barbara, at lahat-lahat na gaya kong letter senders. I love you all, and also Tita Regine and family. Lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat gid ha for another story sa amon sa nga hapon. Balaan ko regular gid ang imo pagpadala sa imong makasaysayan, and so that's why gina-accommodate gid ina for as long as we have the time. Tagaan ta gid na sang tiyempo kay balaan ko inapulawan bugtawan nyo ang inyong makasaysayan. And ang imo gin share sa nga hapon ang pagpaninguha, ang pagsakripisyo, kabay, nga ti nagduot gid sa tagipasuon sa mga nagapalamati dira sa buong mga estudyante who are having a hard time to not and never give up sa inyong mga handom, sa inyong mga dreams. Ang kabudlay, unay na iya. Kag there is no growth kung wala sang pain and wala sang difficulty. So inatanan dapat nato nga atubangon. Siyempre, kung nagapaninguha kita, kung nagapangabudlay kita sa subong, later on, may anihon gid kita. Take it from Lola Amparing. Diba? So, salamat gid sa imong share sa amon sa sininga hapon. And God bless you also, Lola Amparing. And good health always ang prayer naton para sa imo. 2:44 ang aton nga oras. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush. Well, of course, wala kita nagakahubsan diri sa mga balasahon ng mga istorya because ang aton nga mga letter senders, why man nagauntat sa pagpadala sa ilang mga stories. So here's another sharing from Ningnes ng Lambunaw. Dear Tita Regine. Once again, I'm here to greet you a pleasant day sa imo, sa whole family, also to all staff and members of this wonderful program. Kahapon lamang, kag of course sa sining estasyon. Also to my children, umagad, mga apo, mga balay ko, to my half-brothers and half-sisters. Madulom subong, kay gulpi lang nagdulom tiyempo, kay daw maulan. Ay problem or problema sa mata, pero naglain buot ko kung hindi ako kasulat. So never mind. Listening and waiting for your program while I am writing. That's what I'm doing. Sang high school ako sa Haro E. Lopez Street, ako nagdayon sa akon pakaisa. Ang istorya ng day tatay kag kabugtuan ko nga buruligan nanda ang balay. Kag dyan kami madayon kung mag-eskwela kami. Kaya hindi mo pasugot magurang ko nga sa Banwa, Kalambunaw ako may eskwela. Kaya ang anda ko nga library is library. Library, hindi library.
Sa Iloilo High School, gid, gusto ka magarangko. Okay, gid. Kag memorable ang akon nga high school life. Tita, hindi lang dyan sa syudad ang baha, pero dyan sa Pasig, paagto sa Inka, baha man, na stranded man mga motorcycles kay dalom ang tubig. Miyad tana ang mga jeep, tana, pwede ka agi. Kibot ko kay na, ka istorya ka nagarehab ka na kon. Tiinsa kay hindi man tama kamunog uran kahapon. Ti siguro sa bukid, siguro naguna uran. Kaglabot pa, kay ginpatundugan nanda, kahanggod ka building, kay para kano sa mga lumberyard kuno kag mga materials. Ti ilam, madayon hay duro nagreklamo, nagabaha gid man, ti dugangan pa ka building. So problema naman. Sa tuod gid man, gamay lang uran, nagabaha dayon. Jagani sa kanal, pakadto sa karasada, gamay lang nga uran, nagadinagoldol don mga bato. Ti mayad gawa, kay mapag-on man gawa ang riprap, kagang mabudlay dya kanamon, bisan hindi gubang ang karasada, ginauklab kagin islan ka semento. Ay ilam, hindi maintindihan nga plano. So nagligad nga gabi, may naghurong kadol kay may natumba nga motor. Way kamaan siguro nga nauklab dyan nga parte o kun hubog man. Sus, sadya linahay kaayam, kag may nagaginahod. Sus, nalipat ako tita, nga hindi pa ako gali kapanaw. Bakinulbaan man ako. Ahay, duro ana pilas, gendara nanda sa ospital atong natumba, kay waay makilala. Lagpat mo gid, kay ako siningni, gahulat sa imong program. Hasta naman dun anay, mamati na ako ka mga sulat, mga basahon, regards sa mga co-seniors ko, nga mga friends. Take good care of ourselves, Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, and to all. Love and regards, Ningne, sa Lambunaw. Regular letter sender, wala man punaw sa iyang pagpadala sa mga istorya diri ganiin 1 week halos no mga pila ka mga letters ang aton nga mabasa kay ti hindi lang siya isa, dua or lima as in tambaki na siya bandol-bandol na siya magpadala sa iyang mga istorya. Well, kalingawan niya ang magsulat because nagapaayo-ayo siya no, she's still ara sa wheelchair gaginarehab pa. Ikaw sa natabot sa iyang abatiis. Anyway, good afternoon gid sa imo and salamat sa liwat for this. Another sharing para sa amon sa sininga hapon. Diretso hanta from the letter ni Ningne to the letter of student mom of Lambunaw. Wow, mga taga Lambunaw, ha? Salamat gid. Dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan subong nga hapon? Okay lang bala ang nanginaga ninyo? Damo obra? Sige lang Ganyan talaga ang buhay sa mundo. Kayod ng kayod. Walang katapusang obligation sa pamilya at opisina. Ang importante, buhi kita kag mapagros ang panglawason. Halom-halom lang. Take a rest once in a while. Bisan makinaga ni need man ang pahinga. Kita pa? Sige. Plastar na ang tanan kay suguran ko na ang istorya. Namutikan nyo man bala nga more KLP writers or senior citizens na? Bakit kaya? Wala bang interest mag-istorya ang mga bataon o wala lang time kay busy sa schoolwork o barkada? Siguro wala pa nila ma-realize nga writing to KLP will help them improve not only their writing abilities
but also their vocabulary and the way they connect one idea to another. Bago lang nabalita sa radyo na kulang sa reading comprehension ang mga students subong. Para sa akon, kay kulang sila sa basa kag pagsulat. Sang high school pa lang ako, malaba ang kinahanglan mo nga basahon nga assignment sa mga libro. Tapos basa, may sabtan ka pa nga mga questions. May parte pa na nga dapat i-memorize mo. Pag abot sa klase, isa-isa, tawgon sang teacher, explain, kag madamo pa. Naga-lecture sadto ang mga teachers, ang mga students naga-take notes, tapos quiz dayon. Subong, ang mga estudyante tamad magbasa sang malaba nga mga istorya or articles. Perdihon sanda sa basa kag sulatay sa mga seniors. Bisan labo na mata, nag-antipara pa, sige basa kag sulat, kag mamati sa KLP. Wala nagaulyanin. Nabasahan ko tita sa Our Daily Bread, ang isang artikulo about a woman named Man Kaur, 103 years old na siya. Ay, wow. She competed as the oldest female athlete during the 2019 World Masters Athletic Championship in Poland. Si Kaur won gold sa 4 ka events: javelin throw, shot put, 60-meter dash, and 200-meter run. Wow, 103, huh? But most astounding was that she ran faster than she ran in 2017 championship. A great-grandmother running into her 2nd century. Pero kung sa sulatay letter naman ang pag-uusapan, sino ang makabit kay Lola Amparing sa dami ng letters kag binalaybay nga nasulat na niya. Baligani kag ginasato, no? 300 plus na mga sulat niya. Kung luyag ninyong humabol, sulat na kay Tita Regine. Sigurado si Tita ang panalo, di ba? Nabatian ko kahapon ang sulat ni Lolo Dencio ang ginbasa ni Tita Regine. Na-touch kid ako. I-pray ta ikaw, Lolo Dencio, nga tani hatagan ka ni Lord sang kabakod kag kusog nga mo-overcome mo imo situations nga tani mag-ayo ka na sa imo ginabatya. God hears our prayers. Pray lang, Lolo Dencio. No one is more secure than those who are in God's hands. Sometimes, we expect life should be happy and pain-free, but that the Bible teaches. For the believer, this world is a place of spiritual development through both good times and bad. Jesus was realistic when he explained what to expect in life. Inabala niya iya mga disciples, "In the world, you will have tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world." In facing life's blessings and bruises, we can have the inner peace that God is orchestrating events according to His sovereign plan. Ang presensya sa aton nga Ginoo sa aton kabuhi enables us to be of good cheer even in the midst of pain. Sa kabuhi naton subong, kinahanglan kabalo kita maghulat. Example, ang secondary curriculum naton, instead nga maglipot, naglaba kagindugangan sa pila ka tuig. Bisan sa pagkuha sang aton pertinent papers sa iba't ibang agencies, it takes months and even years. Kag when we are told to wait, we often complain and demand quick service. Nasiling pa kita, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Sometimes we give up and move on if what we want cannot be quickly gratified. Wait is a word we oftentimes hate to hear. Yet, many times the Bible tells us that God wants us to wait on Him for the right timing. Waiting on God means patiently looking for Him for what we need.
Our prayers often resolve around asking God to hurry up and bless what we want to do. Paano na lang if God's answer to us is simply, be patient, wait upon me. Then we can pray with David. Listen to my voice in the morning, Lord. Each morning I bring my request to you and wait expectantly. We can trust His response even if it doesn't come in time we expect. Tita Regine, close ko na letter ko nga ini. Until next letter, please read the short prayer. When we call out to you, O Lord, and wait for answers to our prayer, give us the patience that we need and help us sense your love and care. You, God, have been our help forever, and you are our hope now and into eternity. We thank you that you will never desert us. You will be faithful. Amen. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Well, it is in waiting that our faith and trust in the Lord develops, diba? We thought nothing is happening. But why kita kabalo, hambaga ni kagina ni senior citizen, ang ginuugid, no? Ang patigayon sang tanan. So para sa ato, nothing is happening, but why kita kabalo, no? Nakadamo na gali isang iyang ginapanghimo para sa aton. And all we have to do is just wait. Simply wait. 2:59 na aton nga oras. Salamat gid sa imo manaming again share sa sining nga hapon, Student Mom of Lambunaw. And to those nga may ara man beautiful stories like this, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa inyo, salamat sa mga letters nga coming, ang iban in transit. Balikay kita buwas, magasunod na ang mga dramas ng mga paborito ninyo, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.